Nongni bwkhak tei bom hai sep sap rok mankha. Kon phano manya. Tini BJP ni wngtho, akhe Motha ni wngtho, Congress ni wngtho, CPM ni wngtho, borok phaiya norok bai malai de malai? Malai phaiya kho. Help khainai tokro arbono chwng hamjakmala Tripura Mothano hamjak tongo. Puilano lamsogo Kurukshetra naitoni khapangni takhuk tei bukhuksongno, ang norokni logi Suchitra. Chwng tabuk phai sokphaijak thik 60 Kanchanpur Bidhan Sabha constituency bisingo khopjak Ashapur kamio. Chwng tini o kamio phai sokphaijak bwskang chongbario. Joto bodolno chango rikhawi jani jani bodolno twiwi kok pirwi tonglaio. Joto bodolno o 2023 Bidhan Sabha chongbario kwplai wngnani bagwi jotono phan thonwi nok nogo thangwi kok pirwi tonglaio. Sabo kwplai wngno eba bo bodolno o rangchak hani Tiprasarok eba Tripura hasteni lukurok bo bodolno kwplai khlaino. Abono twino chwng swbai sukurbwi saimalaini bagwi tini o Ashapuro phai sokbaijak. Phaidi hwnkhe chwng tini o amchaini khoroksa takhuk bai kok sai nainai, yang phaichungo bo o thaio bini nok nok bo swlamwi tongo, hwnkhe bo bai kok sai nainai chwng. Puilano lamsogo takhukno Kurukshetra o, takhukni sinimung. Ani bumung khe Nishi Kumar Debbarma. O amchaini da? Mo amchaino ang. Hwnkhe takhukno ang puilano swngna muchungnai, bisibar romwi haste haphang khajakmani yagulo, mane BJP haphang phaimani yagulo, norokni amchaio bomo hai sep sap mankha eba hamkrai rok mankha tabuk jora tei? Sal kaham no maio, ani pho tabuk jora le chwng le chini sanma le nokha talnwi kakha chwng mairung rok manya kho. Abo mairung rok mai mankhe chwng chini sorkar no samchu. Abono wngkha. Bwskang salo le sabono haphango tubuna muchung eba sabono haphango achukjak khe naina muchung? Chwng le chini raja, chini bubagrano naina muchungo. Chini bagwi bungno je jama khe bungno chini bungno no chwng le vote phorinai, hai phano chwng chini candidate no le Songkor Reang no se chwng le rina hinwi chini khabang le tongo. Berman buino, bermai buino se chwng le je khe buno se rinai chwng. Vote le bermai bo se chini chwng khakchangmo ang bai ya. Norokni amchaini MLA sabo? Chiro chini amchaini MLA Motha, Tripura Motha ni khe bo mo Philip Kumar, hai phano TSP ni chini Songkar bermai bai bungno no chwng rinai. Bung phano Motha ni dol, chini raja ni dol hino khnao chwng YouTube rogo. Ang bai bungno chwng vote rilainai chwng chunglaigo. MLA ni bwkhak twi khe norokni amchai rogo bwswk jora twi mane sep sap rok rijagwi tongkha ta bwswk jora twi? Tabole mungsa phano chwng manliya kho, hai phano chini dophani wngbai chwng bungno vote rinani chunglai mansi chwng. Hambai takhukno. Au, ang chwng takhukni khok twi srai srai ni khnai mankha. Chwng teibo bwskang phaising thanglainai ayango bachajak teibo takhuk song bai kok salainai borokni bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari no twi borokni bomo hai naharmung rok tei borok sabono kwbang vote riwi kwplai khlainai abono twi chwng takhuk bai kok salainai. Takhukni sinimung kisa rigra di. Takhukni mung tamkha? Lalun Moya. Ha? Lalun Moya. Oh, nwng o amchaini da? Hwnkhe chwng to jotono saimano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha, tei sal chukuni yagulo no chongbari wngnai. Hwnkhe nwng bwskang chongbari o nwng sabono haphango naina muchung eba sabono haphango achukjak khe naina muchung? Bo Tripura Motha ni candidate no chongwi tongo ne. Hwnkhe bwskangni chongbari o to takalai eba o bisi o kwbangma no haste haphangni bwkhaktwi, jephuru haphang khajakha, BJP haphang khakha, haphangni bwkhaktwi kwbangmano sep salokjakha, hamkrai rok wngkha. Hwnkhe abono twi le nwng, mane, norokni amchai rogo bwswk jora twi hamkrai rok wngkha? O BJP rok pho busu sorkar wng sai phaiha, je chwng tongmani jora pho. Borokni samung tangma ma aswk chwng pho simo kwrwi, aswk hammo siya. Khe tongmaya Tripura Motha phano chwng borok samung tangma phano siya kho. Bo se ani pho bo khe chwng baithang. Chwng Tiprasa, chwng joto ha. Chwng Riyang sa Debbarma, obo te joto chwng khungbar khe soman thang hang bo ye, abono khe rinai mama kaphang ha. Takhuk tei tamo khlai tong? Chwng de. Tao khe chwng le nok se tongthai kwrwi khe himbo doro se tanglai ma tongpaio. Chwng bo politics ni lama pho khe himbo himya, sa pho salai maya. Je chini samung bai se chwng pailaiya. Khe mai se ma chaya chwng. 2 mas thokya, to mairung se 3 mas se kani ha khe, mai pho maya, mairung chini sal kho bama, abo chwng maya. Khe se chwng ling le tongo. Chwng nugwi tongo, mane kami kami amchai amchai rogo campaign rok khlaijagwi mairung maikhe rok riwi tongo. Obo hai rok le mama rok to tong? Maya chwng la. Tamo maya. Tao na. Ekdom stop khe chwng tongkho. Chwng takhukni khuktwi khwnani mankha swlai swlai khlaiwi borok o bisi baro ma haste haphang khajakmani yagulo phano mungsa bo haphangni bwkhaktwi sepsa maya kho. Abo hai kheno chwng lukurokni khuktwi khwnai mankha, chwng teibo saimanani chaitoklainai bwskango thangwi teibo lukurok kok salainai borokni bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari o bomo hai naharmung tei borok sabono haphango achuk rwmung chwng. Aboni twino chwng swrai swrai norokni bwskango tubui phunuknai. Puila o Kurukshetra channel no naiwi tongnai rokno khakchangma kok ma saphio. Tini o chwng bwskang Bidhan Sabha chongmari o spono klai khenai, spono chem khenai. Chwng tini tungchang tongnai rok lukurokni wngkhuo chwng tini o chwng sai sai kheno chwng thangnai. Tini o puila o chini bujang takhukno chwng swngnai. Ata, nini mungsa sa? Birdajoy. Birdajoy. Iya. Iya. O parani mung le tma khe? Asapara. Asapara. Akhe nwng le tma kam twi pija? Ang moha kam tangya bo, mane, salo yak thai ong chajao. Bithio khuri khe chao, chama bai tao, arkhe je chamde bono wenai wenai, nok thai tano wenai hiye, chwng boro, chini thai rok pura didal, district ba bai ni, hinte maiye, chwng boro nai mek thai tha tao khe. Settlement ba, tao khe, ne, pasa khe ma tong phem kau ha tao. Tripura nai kap chwng mai ha. Mai ha. Abo to chwng clear khe chwng samya kho, maising khe, boro chini thio le maha campaign tampen khe tini boro bo hamkono seri khe hamnai, bo hamkono seri khe hamya hamo kok ma pho chwng maha chini thio kok ma khe apho phai pho saphainai pho kwrwi, khe tma pho kwrwi khung tong khung bai chwng le bono rinai bono riya pho chwng samya kho ta ondra o le. Maha campaign khe pho kwrwi. Abo to chwng samya kho. Saka o chini tao birat problem. Meke problem hinkhe boro chwng jate bo Asapara o chwng nokthai jaba tong himo ma nokthai jaba bo chwng ma tongma kwrwi. Jaba hinkhe se tao jamni ponchai se complete aboro se abo bara ma tong hinkhe o khe mani bisingo chwng aro o bangnai hatma soknai hapho samya kho ta saka o chwng boro keha pho campaign phaiye keha bono rikhe se hamya bono rikhe se hamya hinkhe aphoro chwngno kok jukti keha bo riphainai pho kwrwi khung tongma panda o. Bono rikhe hamnai, bono rikhe hamya hima pho chwng kuno abo samya kho. Chwng tongkha ta chini problem. Chwngwi lamaya kho. Mane keha subrok wngnai phaiye, campaign khiye, bo hamkono se khe rilena, bo hamkono se riya khe hamnai, mangnai himo khe keha patok khe keha bo khang keha phano phaiya, nukya, kau keha pho tini kru saphainai pho kwrwi kho chwngno le. Kwrwi keha kandi pho kwrwi kho. BJP phung tho, IPFT phung tho, tini jate rokom phung tho, keha phoro phaiye chwngno khong nukya, kok ba kau kaham keha pho chwng saphaimo kwrwi kho, chwng. Tini kwrwi bono akhe khe khe hamnai hamya mo chwng ma samya kho na. Akon khe chwng no khe. Birdajoy. Chwng tini srai khe khna ha. Tini boro o Asapara o, tini o candidate, tini BJP ni wngtho, IPFT ni wngtho, Motha ni wngtho, Congress ni wngtho, CPM ni wngtho, candidate hiye se boro o phaiye kha bro, bai no phaiyani karono bro, lugo proja sai tongo, spono vote riya, spono vote riya, chwng tini jora pho chwng sai lamaya. Jodi se je kunu candidate wngya phaiye boro o chwngno phai saphai khe se chwng ajang khobai rinai hiye lugo proja rok thio chwng khnao. Khakchangma jora kwrwi, Kurukshetra channel no naiye tongdi, norokno tere bwskango chwng phunuknai. Phaidi khe chwng o thaini no chwng tei khoroksa takhuk okra kok salainai. Borokni bwkhaktwi chwng saiman borok bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari o sabono kwbang vote riwi kwplai khaino eba haphango naina muchung abono twi swnglainai. Takhukni mung tamo? Ani mung Nirmal Debbarma. O amchaini da? Jotono saimano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari tei bisi kwrwi kha, tei jora kisa tong suo. o chongbari o nwng sabono haphango achukjak khe naina muchung? Ani le sori bo hamya, yak bo hamya, yakung bo hamya hinmaya ang saimaya. Samna riwi painai, sao paiya, abo saimaya ang. Chajakmani kha phurma rok. Ang kha phurma to, ang kha phurma to bas bathaya ble. Chwng khai Philip, o wngkono bini bumung tam se kham pok thangha. Tipra Mothani bachanai da? Philip Kumar Reang. Eh? Bono le hamjakya. Hamjakya. Nwng le sabono naina muchung haphango? Chongkor ya, abo kaisa se. Philip ya. O. Prem Kumar no naina muchung. O kha amota. Udoi to bachaya na. Hingke nwng taklai eba o bisingo khe nwng vote riliya, hai da? Na, riphano samno rina saimaya kho ta to. Tabuk khachang jaya kho ta. O, hingke ta kaisa swngna muchungo takhukno bisiba romwi haste haphang khajakmani yagulo haphangni bwkha tei bomo hai sep sarok mankha? Kon phano manya. O Prem bo kon phano ri maya. Bong kon phano maya le. Haphangni bwkha to onek scheme rijak kha, kwbangma scheme rijak kha, mal mata rok, hingke tei khitai nok rok, twi rok, kwbangma no obo hai sep sap rok rijak kha, obo hai rok mungsa maya ma mankha? Obo hai khe chwng khai to maya kho, chwng khai to refugee bla ta. Chwng khai refugee wngma ba maya kho ta, tabuk khai, tabuk to local wngkha chwngbo, tabuk khe mai se nakha. Tabuk khe tamo rok khlai tong? Ang kon phano khaiya. Nok nukhung rok choliwi tong? Ano girsi kaita. Girsi kaiwi cholo. Nukhungo khorok bwswk rok tongsa? Chwng khorok bwrwi. Hingke chwng takhukni khuktwi chwng srai srai no sawi mankha buini je kha phurjakmani, a je borokno bo kha phurjakmani a borok o bisio candidate bachaliya o 60 Kanchanpur Bidhan Sabha constituency o bo candidate maliya. Aboni bagwi bo kha phurjakliya, sabono vote rinai, sabono vote riya, sabono kwplai khainai, sabono kwplai khaiya, abono bo tabuk bo uansugwi naimaya kho. Phaising chwng teibo twrwk twrwk ayang phaising bwskang phaising thanglainai, o thaini lukurok bai kok salainai, borokni bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbarino twi borok bwswk jora twi khatung khaja wngjak, sabono haphango naina muchung eba bwskang chongbari o borok sabono kwplai khaina muchung, abono twi chwng srai srai khe bongni khuktwi khna lainai. Phaidi khe chwng tei waisa o amchaini lukurok bai kok sai nalainai, kwbangma lukurok bai kok samani yagulo chwng oro khoroksa bukhukjwkno mankha, o bukhukjwk bai kok sawi nalainai. Bo bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono kwplai khaina muchung tei borokni haphangni bwkhaktwi bwswk jora twi borok sep sap mankha. Chwng bini khuktwi srai srai khlai nalainai. Bukhukni mung khe tamo kha? Roti Rungriang. O kamini da? Ruasaparani. Ruasaparani. Hwnkhe oro khe bisi bwswk romwi, bisi bwswk romwi tong tong? O, 25-26 bosor kaha. Hwnkhe bwswk to jotono saimano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha. Hwnkhe o Bidhan Sabha chongbari o nwng sabono haphango achukjak khe naina muchung? O, bwskango chini ang kheno Debbarma kok hana chukya. Bwskango chwng phano taklai bosi sai sini kholphek tham chini Tripura o tongni mani hino I card rok phano maiha. Abo twi no chwngno no tong rinai chini bubagra. Bungno no chwngle chini khaphango khak bai kha saye khaphang bo bai khe maya no bungno no jeba jao chwngle nangkhukni no chwng tongo. Hwnkhe haphangni bwkhaktwi je bisiba romwi haste haphang khaui tongmani eba BJP haphang khai tongmani, a haphangni bwkhaktwi le bwswk jora twi norokni amchaio sep sap rok mankha ba hamkrai rok wngkha? Chini le oro chwng chini bo panda ham panda. Yanma chini mungha se kwrwi, yanma se sorkar rok chini tre nangkhukmo tma tmi khe rinse khe chwng maimo kwrwi. Sauni mairung bo 200 gram khe maio, salhani rang khe bo 5 teka khe maio, a 5 teka khe maimo phano bo sinwi bo si thamse ka tha chwng abo pho maiya khe wngma ma pho se. Chwngle sorkar ni twi nangkhukma khe enma rok le mungha phano chini bo panda bo le maimo kwrwi nong tongo. Mairung phano ta ukrung riya se, talni kaha chwng maya khe para rok phano ta o mairung kwrwi bangma khe se khokchwi ma rok se wng tong. Hwnkhe ration nogo mairung kaham khe manwi tong? Ration mairung no talni kaha maya wngmo, talni kaha. Hwnkhe haphangni bwkhaktwi rega rok tabuk je samung rijak tongmani rega rok khe ma da mankha ka? Rega rok ang khe smart card himo bo Tripura tongni rok maimo bachula abo phano mungha phano maimo kwrwi je kam rok tangye no. Doctor da sani ni det ma de abdi khe sorkari chi bo free khe maimo mungha rangkho puisa bo kwrwi bo ye. Kung ada bruk le abdi khe nai maya bo phano bruk bangma no thwi pai phano tha da le rangkho puisa kaya ni bo o. Haphangni bwkhaktwi kwbangma no scheme rok rijak kha, mal mata rok rijak kha, nok huk rijak kha, twi rok bo rijak kha, hwnkhe abo rok khe ma da mankha? Twi rok ang khe hor current rok tini kwrwng no jai no wngya kho, ang khe no huk rok phano mungha phano jai no wng saya kho, are sing khe mal mata rinai ma tma phano sorkar rok chini mungha phano chwng tausa maha pho, usa maha pho maimo phano sorkar chini nangkhukma khe labwi phano maimo kwrwi. Abo jora twi manya kho. Hwnkhe bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari to tei bisi kwrwi kha, jotono sai mano. Hwnkhe bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o norokni tabuk o 60 Kanchanpur Bidhan Sabha constituency bai khopjak norokni o kami o MLA rokni bwkhaktwi norokno naikoljakha norokni amchai rogo, bwswk jora twi naikoljakha? Sorkar na da nai khaikha? Sorkari naimo hinle wngkhe kwrwi, bo election ni swkang rok le MLA rok phano swkang rok le kaiye thangma ri pho. Kamo mang suar khe chini bo panda o khe tangmo khe le wang tring khe phung enma sama enma rok khe le siya khe no kwrwi nong tongra khole. Hwnkhe bukhuk khe tamo rok khlai tong? Ang de. Ang de ri rok khe suja bo bai no samti no pora suna rok khe enma rok khe mra sathai ebdi khe no ri rok sukma rok bai no khe no tongo. Hwnkhe bwskang chongbari o to chwng jotono sai mano, o bisingo hwnkhe khe belai kheno juda. Jotono jani jani bodolno twiwi kok pilai tonglaio. Hwnkhe aboni bisingo baksa ba CPM chajago, baksa ba IPFT, BJP chajago, baksa ba Mothano chajago. Hwnkhe aboni bisingo phano norokni amchai rogo tabukbo kaham khe naikoljakya. Hwnkhe je naitongnai lukurokno le tamo kok sana muchung? Chwng boni kok bo le, bo chini bo panda bo le chwngno nainai je kaham nung phisna chwngno twinai bo jak chwng Mizoram o thangmaya omo phano chwngno district koha o khe parak torok twiya, swkam rok bai twiya, manta tei thangmaya. Abo twi no Tripura o pho chwng Tripura ni sorkar pho parak chwng Mizoram o je saimo twimaya omo siyeno. Oro phano chwng abo Mizoram thangmaya omo pho abono abo twi no borok Tripura sorkar phano chwngno ma hinai parak tokhe twima kheno twiya. Nong hari sing pho je chwngno ro larwi twinai, je abono no chwng le chwngno nangkhruknai, je chwngno ro jaga rinai, chwngno nangkhruknai abono no chwng le abono no nangkhrukni hinwi no chwng tongo je chwngno jai khe nai nangkhruknai, chwngno ro twinai, chwngno larwi twinai. Jephuru norok Mizoram o tongo, aphuru hwnkhe mane bomo hai rok norokni mane tongmung rok, chamung rok, bomo hai rok, ayang phaising rok. Ang kau Debbarma kau panchi yang thingyo nung sungmo dikhe answer rimaya tom na koi. Baksa kisa mili laya na wngma bagwi bo bani kokno aswk Debbarma kokno bujiya wngwi tongma bagwi ang bagwi kisa a jaga o bujilai maya wngwi tonglaikha. Kok kwrwi hai phano chwng teibo saimanani chai tonglainai teibo bwskang thikwi thanglainai teibo lukurokno phurungnai. Hai kheno norok choya kwrwi Kurukshetra nai tongdi. Phaidi hwnkhe tei khoroksa chwng oroni bukhukjwk bai kok salainai, bo o thaio no bo tongo tei bo o jaga o samung khlai tongmani chwng nugwi tongo. Phaidi hwnkhe chwng bini khuktwi khwnai nalainai. Bukhukni mung tamo wngkha? Nini sinimung? Jisanma. Jisanma. O amchaini de nwng? Ro parani. Ro parani. Hwnkhe nwng tamo rok khlai tong? Ma pho khiya ita tuk tong na. Hwnkhe bukhuk nang puila no swngna muchungo, bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbari o vote rinani bagwi norok voter card rok ma da mankha? Maiha. Buphuru mankha? Maima balya kho. Bwskang chongbari o le norok sabono vote rinai hinwi uansuk tong eba sabono hapango naina muchung? Chwngno siya le khe bole. Hwnkhe khe norok to agi o vote rok ma rikha? Ma riya kho. Taklai no puila, o bisi o no puila. Hwnkhe khe norok sabono vote rinai hinwi uansugwi tong eba kha kaui tong? Samaya chwngno abole, spono riyani phu siya. Khabo chongjaya kho? Ang le siya kho khe. Norokni amchaio le norokni o amchaio MLA rok le phaiwi na naiphaikha? Ang le siya le buju. Norokni MLA rok eba o amchaini neta rok norokno phaiwi na naiphaikha? Waisa phano? Siya ne. Naiphiya. Oh. Phai norok bai kok rok waisa phano sabaikha? Meeting khe thirok bo thangya bo siya ne. Hwnkhe nong nukhung le khor bwswk tong? Chwng le rol kamo le chwng khuknwi kho. Nini logi song khe tongsa? Tei le kanai kwrwi khoni. Norokni amchai rogo twi rok nwngjaknai rok bahai mane sep sap rok kaham khe manwi tong? Twi no wngma de? Twi no wngma le chwngno bo twi sani se nung tong. Twi sani kunu obo hai selu rok motor rok kaijak ba, pipe rok mane obo hai rijak kwrwi da? Abo ta o khe o jongkha bai khe de ong. Hwnkhe norok rega ni samung rok khe ma da mansa? Bata rok man bata? Ma maya chwng le. Mungsa phano maya kho? Na thise. Tabuk jora kunu mungsa maya kho ta? Agi norok Mizoram o tongphuru, aphuru rok le mane bomo hai rok norok. A jaga bai tabuk je Tripura o phai tong phaimani, a jaga tongma bai tabuk tongmani o Tripura o tongma bai tamo phelaimung rok tong? Phelaimo rok pho arno chwngno bujui maya chwng kwrwi rok le. Mane Mizoram o tongphuru da bisi jwngjalo kwlai kuk na Tripura phaimani yagulo tesa, mane hamkrai rok ma mankha, chasamung rok ma mankha. Sipai yang le nini kok le. Norok khlaini mankha na bukhuk okrani khuktwi bo tamo saka borok o bisio no borok puila vote rinani bagwi borok voter card bo mankha hwnwi sa srai kheno sawi khna rikha. Phaidi chwng teibo bwskang digi thanglainai, bwskang digi bwskang phaising teibo saimanlainai chaitoknai. Puila o Kurukshetra channel no naiwi tongnai rokno puila o khakchangma kokma saphio tini borok o Asapara o chwng phaiye rwsuk phaiha. Borok chini takhuk tong tongnai rok bai borok no chwng tini borok ni khuktwi, borok ni je tong problem no borok ni majama kwrwi majama khoti tong tini borok srai srai khe chwng khnainai. Puila o jang chini takhuk no swngnai, ayo nini mung sanai rabi? Ei le Soijoram se. Soijoram. Bo para ni mung le kma? Asapara. Asapara. Akhe nwng bo bwskang Bidhan Sabha chongmari o le nwng buktwi party no nwng plai khini? Abo plai khe chubule tale chongna mai khole bura bole. Kehano bo mane plai khe ma na chem ma mane vote ma decision lamaya kho. Decision lamaya kho ang. Decision mane bole ringpha siya kho, bole ringpha siya kho ang. Bole plai phiya bole thing khen chuya ba ase khen chu. Kau khe ase. Je plai khen chu ba khe ba chini kau barano na plai ba khen chu kha. Bangali bi tomo le chi bru bai thang, chi bai thang ma tomo sa hamo. He abono khachung. Bo se bi kau le sijane, ang sak khen kha bo are. Sawo ang. Chathu chathu kono sami ang khe. Hadi, chini desh le kman ha, chini rajyo le kman ha, ba chini rajyo le kman ha. Hadi ba chini rajyo chini jaga le chwng la phisna, hadi chwng kau ba tu phisna. Himani kau na se ang sa ju. Ba chwng nang kau le. Akhe borok o candidate tini BJP ni wngtho, akhe Motha ni wngtho, Congress ni wngtho, CPM ni wngtho, borok phaiya norok bai malai de malai phaiya? Malai phaiya kho. Keha candidate pho phai malai phaiya kho? Malai phaiya kho. Malai phaiya chwng pho siya khe malai phaiya kho. Bono se ridi, bono se ridi hiya bo vote bata de rok khe bo phaiya kho rok. Candidate bata de phaiya kho. Ai bo khe chwng sinai. Borok phaiya kho ba bono ri pho chwng siya kho. Mane keha pho borok o phaiya norok bai malai phaiya kho? Malai phaiya kho. Bono se ridi hin phai bo khe rota ridi hin phai bo khe kho. Malai ma rinai, ma rinai. Apa phainai le kuita bwskango sokphainai hali kuya bo. Borok se di, ye abo candidate rok phai saphainai. Abono saphainai khe kho. Pholap si kato siya kho chwng abono. Khrup si kato bo candidate ba candidate khrup si kato kya bo program khe phainai khe kho. Arse, asi, bo kono samse. Mato bo phona sakhe saphai sama dukha sa sa bi no bo kya bo phainai khe kho. Patari phainai khe kho taro. Bo ma rinai le hawo. He, bono se di, ano se di, ano se di, hin phainai bo khe kho. Kok bwsa sani. Ake swkango le nwng vote de ma rikha? Swkang ba vote ma rikha, 70 80 ka thumar ba. Mane Tripura o phaiye vote de ma rikha? Ro Tripura phaimo jang Assam ni, haskani phai, phaimo le ma riya kho chwng Mizoram ma rio. Mizoram le ma rikha? Nini poribar le msa? Ani poribar le knoi se chini. Kenoi. Majama kam rok khe chaja? Ma khe cha nai bol pha chaja o. Hingke twi khop chaja o. Hingke mairung tungya. Abo mairung pho manya, mekha pho manya, nokha tal nungha, akhe bo chini mai manma, nokha 10 bosor, 10 mas pho manya kho, hingke 2 bosor phula government pho manya kho, chwngno khe ni to khe teo. Chwng sai ne chu, sai thai kroi, bi thai kroi, chwng mai thai pho kroi khe chu ta. Bo chini rang ba, chini khe crore crore phaima bo rang so ta khoi, chwng miser manya, lekha manya, pora manya ba. Murkho khe murkho chwng ha chini. Chubudi sindare ma khe bo hobu phia maya thoi ro chima rung chwng. Tau pho mairung kroi, 25 taka pai cha de, 30 taka pai cha de, se mairung. Tini pho chukhuno chusa mai chotoni, tini ma payong 25 taka o, se hani. Hingke 50 kg khe, 1250 mario, mario. Abo khe tomi, ma payong phe ani hala. Hingke bwsarok tei rono, ma rok pharono sang ma sao. Ma kono samai ani ang. Ma chale ma chale wngkha. Tai sale chuburi sindere nai chima tongo chwng. Mai pho kebo chukho pungjao, nwi ma tongo. Hingke ma chai khe bo ka ma tongjao. Isor ni sa chwng ha chini chi sa le wngya ba. Isor rekha chini Isor le ma ha se tobo sa khe chini. Te kena ba tobo sa khe ya. Chi sa le ba cha samung tangnai ma. Kroi le koi. No la se bipod o thale. Sak to han ni pa le. Ni ba cha phai ni ba ni phai ni ni se kroi kha. Chi ri ka ta khe chamai ha chamai khe pai. Hingke bwskang tabo je nwng, bwskango to nwng election vote marinai. Hingke nwng buktwi no riye nwng plai khe ni msuni. Abo plai khe chuma ba chathu chathang samo khe. Halek mane hale, desolek mane hale. Phadi phadi ne raja phiuno de ri macha. Nya bono ka ma tongo ta. Bubagrano plai khe nincho. Bungno. Purbe pho bini hasle koi. Mchuni hasle koi. Bir Bikram sale ke Kiri Bikram, Kiri Bikram ke tabat pa Bikram heta bob su, raja su. Rochi orno santo phu, mai chai tuina ke raja tu bale. Tabala di, ai poke ba jaga pari le, ta man jaga mai bitu ta chu. Nu thai we eko. Ya. Na nu thai ma, nu thai ma. Tong khe nu thai le tong no, abo ne ya le. Ta puja de puja ko. Sorkar ba rang da khe ba slom da kha di. Thi da di. Je maya ma le amai ni ma le slom de kha di. Mpha bo ka to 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 ha pok to to budi si pese ta to man ba da le pa de. 50,000 bai bo din nu ka ma ni si 50,000 ne din no. Hal bidi khe bu phut nu ka ma khe din bu ta ta la. Chune se bo 50,000 bai nu ta di bidi kha di yo. Somai ya bo. Kya ba ma ya. Hai ka bu se. Kya ba ma ya. Khe nong rang ya chi rang se ri di. Ro dok dok khe di. Ma se ma nang ko di khe. Ro choi chu man pha khe 25 bosor rani khe tong phi se. Tong phi de bo kai ma se ya ko. Sa khe kha bo te kai yo. Ang ma ye kau no sa khe bu sa nai sa khe bu tong nai. Ku se bu te nai ya ra kha ma tong bu sa wang. Tong pha na di. Mai rong se no kha tal ni stop khe di ko to bai ro. To so so mai ma te ya. Ma che twi khe. Bo mairung je norokno tabuk o jora o stop khe tongo, wngthok tongo. Akhe bo mairung ni bok pandra o norok sorkar no janaima rok le tongdi tongha. Janaima no riya. Chwng thangdi khe thangya ma no riya. Sok riya le. Are hiyo. Sorkar khe norokno sao, buktwi sorkar le saphi norokno. Sorkar samano bo chini, roni, yakaphani bo di songno sao no mairung sok rana. DM khe sao je settlement norokni jaga o thangya songale chule mairung le norokno le riya. Riya. Khe je thangnai no se riya pho tongnai ro tongnai no le riya nai nango borok pho. Khe ro tongnai no bo joto se borok le riya wng tong se. Chwng srai srai kheno khna tini tong kusung tongnai rok lukurok ni mukhutwi tini borok sao, chwng tini kwchak som chwng naiya, himba chwngno phaiye candidate wngnai rok phaiye chwngno bo aini khok bai se ridi himo pho keha bo kwrwini karono borok tini spono riyanai spono riya pho borok sai lamaya wngmani karono tini borokni kagoj borok bagwi lamaya, naiye tongdi jora kwrwiye Kurukhetro channel no, jotono khakchangha. Haino hai lamsogo Kurukshetra naitonwi khabani takhuk tei bukhuk, chwng tabuk thik phai sokbaijak 60 Kanchanpur Bidhan Sabha constituency bai khopjak Gochiram hatio. O hatio kwbangmano chini Bru bosongni lukurok hatio baniya khlai tongo. Chwng boni khuktwi sama lainai 2023 Bidhan Sabha chongbari bo borok bomo hai naharmungrok eba tamorok wansugwi tong. Sabno kwplai khaina muchung 2023 Bidhan Sabha chongbari bo. Abono twi chwng swrai swrai boni khuktwi khwnai nalainai. Phaidi hinkhe chwng tabuk yang phaisingo khoroksa takhuk okra berma akra rok phalwi tongmani chwng nukha, bini khuktwi khwnai nalainai. Takhukni mung khe tamo wngkha? Yang. Bwswk bisi bar bwswk rok romwi nwng o jaga o baniya rok khlai tong? Boro sob somoi no phalwi tongo ang pho je joli mo jora le. Akra rokni bwswk dam rok le bwswk khe phalwi tong? Suri khe 130 taka ma rok, 40 ma rok khe berme khe 15 ma, 20 taka ma, 30 taka ma khe choli tongkha. Dino bwswk rok lab man abo phalwi? Lab le bisi maya, 15, 16, 2000 maio sahani. Hingke akran bermani baniyani nokari bo tamo rok khlai tong tei? Abo to ang khe man jiti la pha tongo ba bisi abo pho lab to maya sasire tolio. Hingke takhuk ang puila no swngna muchungo, chwng to jotono sai mano tabukni 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha. Tei jora kisani yagulo no wngnai chongbari eba vote wngnai. Hingke abono twi le nini bwkhao tamo rok wansuk tong? Ang khe chini jati mo panda bo raja phisu bungno waisukni chwng tongkha. Hingkhe raja mothano chwng joto bo khakchang ya ri amai chwnglai tongo. Chini gram moni sita gau soba bo dekhino kokma salai tongo chwng. Hingkhe norokni amchaini MLA rok sabo? Khe boro chini anchalik MLA khe tamo, ang pho bumung se maya thale tamo mani bwsala bono. BJP ni da, IPFT ni da? Motha ni. IPFT ni da? Motha ni se. Motha ni, Motha ni da Philip Kumar. Bono Philip Kumar. Oh. Bono no chwng waisuk tongkha. Abono wansuk tongo, mane bwskango kwplai khlainai hinwi. Hingkhe tabuk bongni haphangni bwkhaktwi, tabuk bisi baro je haste haphang khajakmani. Haphangni bwkhaktwi eba sorkarni bwkhaktwi le bomo hai rok sep sap rok mankha? Mankha bole. Tamo tamo mankha? Abo to chwng manphi mole manphi kha bo chini o yak o le klaiya kho, khupo. Sisuk ya khum tong. Sorkarni bwkhaktwi nok rok rijakmani, mal mata rok rijakmani, abo khe ma da mankha? Abo rok to maya kho chwng to. Mungsa phano maya kho? Maya kho. Hingke bwskangni salo sabono kwplai khlaina muchung? Akhe chini bo Raja Motha mo pano chwng kwplai khe ma chesta khlai tongkha. Tamoni bagwi bono khe kwplai khlaina muchung? Chini jati ha tei mo pano chwng abono jati rokha khe mo pano khapang chwng tongkha. Tomungno, o 2023 o chini bubagra hapango achuk khe puila norok mane eba lukurokno tamo kok, mane tamo hamkrai khlai khe sanai lukurokni bagwi, tamo uansuk? Khe chini bo ha jagao mai khe chini jati mo sade santi wngno hi abo khapang chwng tongkha. Hambai takhukno. Ang khe chwng teibo ayang phaisingo thangwi swnglainai, o thaio kwbangmano buru bosongni lukurokno karwi bo, wanjwi bosongni lukurok bo baniya khlai tonglai phio. Hingke chwng oro khoroksa takhuk bai kok salainai, bini o phalnogo chwng nukha berma tei wakere piyaj rok. Hingke chwng bini khuk teibo khwnai nailainai. Takhukni mung tamo wngkha? Somloha. O kamini da? Hingke chwng to jotono saimano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha, tei jora kisa no tongsio. Nwng le bomo hai rok uansuk bwskangni salno twi eba 2023 Bidhan Sabha chongbari no twi tamo rok uansugwi tong? Chwng naisi para mode maba samaya kho boktwi no rini pho chwngle chwngla miya kho ta on jora la. Hingke Chwng khe new to bodar ta kanai rok bai chwle ma samaya kho. Uansuk jaya kho ta. Hingke norok khe buko voter card rok khai ma da mankha? Male mai ha. Vote rok ri rikha? Vote mari kho bo tao se ta mai tongo chwla. Taklai puila vote rinai ta. Hingke taklai vote rinani bagwi voter card rok bo mankha, hingke bomo hai bwkha rok mane feelings rok bomo hai rok wngwi tong? Samaya kholai je chwngno jai khenai je brok twi themo brok je borok ridi mon twi no manai chwngno. Norokni amchaini MLA ni bwkhaktwi khe, MLA ni bwkhaktwi naikoljagwi rwgwi tong sabo MLA rok? O jo MLA khe tongnai rok borok je borok twi rok ridi hinwi borok no je samo dino chwng tao bwskang ma rinai. Je chwngno borok jai khe tongnai borok no no chwng rinai. Hambai takhukno. Hwnkhe chwng teibo twrwk twrwk ayang phaisingo thanglainai, yango khoroksa bukhukjwk tok ragwi tok phalwi tongo. Hingke abono karwibo chwng yang phaisingo teibo swngnani chaitoklainai, ayang phaising bukhukjwk song tok rok phalwi akorok tongmani. Yang bukhukjwk khoroksa bai chwng kok salainai. Bukhukni kisa sinimung rigradi. Khumtwi rung. O kamini da? Hingke bwswk bisi, bwswk bisi rok romwi nwng o hati o tok rok kwragwi phalwi tong? Ko 2 bosor, 2 bosor, 2 bosor. Nini nukhungo chwla bwsa rok kwrwi da? O, o, kwrwi nwng nini bwsa rok khe to tongsa? Tongle tongo ste. Nini bwsa khorok bwswk? Bwsa rok khe borok pori rok tongsa? Aro no por tong, bo sram no. Nwng ma wng da obo tok rok kwragwi phal? Chung ang no khrao phao. Bwswk rok khe, bwswk rok lab rok man hati o tabuk? Somoi khe bu saisa rok mayo, khe maya ma sumo bango, aro. Nwng tok phalwi no nukhung choliwi tongo hai ta? Bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari no naharwi le norok tamo uansuk eba norokni bwkhao tamo rok uansugwi tong, sabono kwplai khaina muchung eba sabono hamjagwi hapango achukna muchung eba sorkar khaina muchung? Abono koi je chwngno nangkhuknai, mangnai abono koi khen chwngno. Nokni amchaini MLA rok nokno phaiwi rokno naiphaikha? Ko chwngno naiphaiya khuta. Naiphaiya kho? Oh. Hingke norok khe bwskangni salo sabono kwplai khlaina muchung, mane sabono kwplai khaina rokni uansugwi tong? Je chini Bru no no khem chuta. Je norokno naikolnainai, borokno norok vote rinai hai ta. Aw. Hingke chwng takhuk bukhukni khukdik srai srai khe khwnaino mankha, je borokno naikolnai, borokno no borok vote rinai. Phiyaba borok tabuk bo bwkhao chongwi manya kho sabono vote rinai. Baksa bo sao o amchaini MLA rok kebo phano naiphaiya hwnwi, phai naiphaiya kho hwnwi. Phai hingke chwng teibo yango twrwk twrwk kok salainai, ayang phaising mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tongnai chini bukhukjwk okra bai kok salainai. Bukhukni mung tamo wngkha? Ntoi, mulai. Nini mung tamo wngkha bumung? Ani mung da Koronboti. Nwng o amchaini da, bai o kamini da? He? O parani da nwng? Gosiram. Nwng bwswk bisi, bwswk bisi rok romwi o mwkhwtwng rok phalwi tong? 60 taka, 20 taka, 30 taka khe phao. Keji o? Mane jora se bwswk, bwswk bisi romwi, bwswk bosor romwi phalwi tong? O, KG yo de? Bosor, bosor. Bo bwswk bosor romwi phalwi tong, mane bisi bwswk? 3 bosor pha. 3 bosor hai romwi nwng phalwi tongo ta, hwnkhe bomo hai rok lab rok man phalwi? Oi. Sa sa no ano pha tong, bosa bosa kheno. Bindani mui jugaye pha phao. Kam kheye. O mwkhwtwng rok boroni tubu? Bini mung da? Boroni tubu, boroni tubu? Mane nwng yak bai kaimani da, na pai tumani da, pai tubui da phalpai na yak bai kaimani? Yak bai kai ang, nijer yak bai kaiye phani. Hwnkhe ang puilano ta uko bukhukno swngnai, chwng to jotono saimano 2023 Bidhan Sabha chongbari ganai phaikha, mane vote ganai phaikha. Bwskang salo eba bwskango 2023 o nwng sabono kwplai khlaina muchung eba tamorok nini bwkhao uansuk tong bwskangni 2023 Bidhan Sabha no twiwi? Bwskang Bidhan Sabha ba? Mane vote no twiwi nwng sabono kwplai khlaina muchung, nini bwkharogo tamorok uansugwi tong? Tipra Motha rokno. Tipra Motha no vote rinai. Tamni bagwi rinai bono khe? Oi. Ma mo ya kha. Mo ma yang thale. Tamni bagwi mane bono khe Tipra Motha no tamni bagwi vote rinai? O, slai slai khe vote khemi, slai slai khe rinai ana. O CPM pho 5 bosor, 10 bosor khe chang ye, slai ye, vote slai ye rinai hana. Norokni o amchaio, o amchaini MLA rok phai na naikol phai, phai de nai phai? Phai, phai nai phaio. Tabukni hapangni bwkhaktwi eba sorkarni bwkhaktwi, tabukni BJP ni sorkarni bwkhaktwi tamo tamo sujug subida mankha eba tamo tamo manwi khwnwi rok mankha hapangni bwkhaktwi, mal mata, wak, tok, pun rok mata mankha? Maya kho abo khele tok ta khe banai mo mo e. Tok rok bo maya kho, nok rok ma da ma hoja? Maya kho. Mungsa bo maya kho? Oh. Hambai, bukhukno. Hwnkhe chwng bukhukni khuktwi srai srai no khwnawi mankha, bo hapangni bwkhaktwi kunu mungsa phano sep sap maya kho hwnwi. Phaidi hwnkhe chwng teibo twrwk twrwk ayang phaisingo swnglainai, yang phaisingo khoroksa chuchu achugwi mwkhwtwng rok phalwi tongo, obo tamo khe duma da wngkha bo, obo duma no wngna abo. Phaidi hwnkhe chwng oroni khoroksa chuchu bai kok salainai. Chuchu, nini mung tamo wngkha? Oh, ai mung le Manik Rai se. O amchaini da? Obo tamo duma da wngkha bo? Duma. Obo khai? Obo da duma? Bwswk KG khe phalsa? Oh, abo khe kholphekchi, jang khe khaukhol, bo khe khauchi. O duma rok bo jagani tubui phalpai? Oh, bo sasak banaiye pham kau. Nwng niji da yak bai swlam abono? Sak nijer banaiye pham kau. Hingkhe chuchu, ano nang puilano swngna muchungo. Chwng to jotono saimano je bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha. Hingkhe bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbari no twi nwng le tamo sana muchung? Akai chwng bo are ma chaya ma nwngya ba, bodi rok pha khriye chaye ma tong kau. Ki nwng dadu, nwng ki o duma rok phalwi no nukhung choliwi tongo? Abodi rok khe pha khri khau no, are muikhwtwng rok pha ye cha tong jao. Nukhungo khorok bwswk rok tong? Nukhung chwng soi sat jon, sat jon poribar. Akhiye chalaiye tong kau. Chuchu, ang tei kaisa swngna muchungo, BJP sorkar phaimani yagulo nokni amchai rogo ba norokni kami rogo tamo tamo hamkrai rok wngkha tabuk jora twi? Ang kheno pa le khub siya. Tamo tamo development wngkha? Ta wale o sorkar bai o nuk riyak ye tang ni hiye khelai pai tongo. Norok khe hapangni bwkhaktwi ba sorkarni bwkhaktwi nok rok ma da mankha? Sorkar bai ta o nok riyak nai ma khiye abono tang ni hiye khelai tongo. Bwskango chongbari no naharwi le tamo rok bwkha uansugwi tong? Akai je abor kheno jugaye chalai nunglaiye tongjao chwng. Aw, hambai, chuchuno. Hwnkhe chwng chuchuni khuktwi bo sabui no mankha, phaidi hwnkhe teibo chwng yang phaising teibo kok sai nai yang phaisingo, takhuk okra berma akran rok phalwi tongo, phiyaba o amchaio eba o kamini o hatio belai kheno akran rok berma rok belai kheno kaham kaham fresh fresh no pura, hai phano chwng takhukni khuktwi khwnai nailainai, takhukni mung tamo wngkha? Ani mung khe Dorposi Reang. O kamini da? He, Gosirampara basinda. Ani jormosthan khe rono. Ang tini o bermai phamo 45 bosor kha, 45 running wngkha. Bwswk KG rok phaljak obo le berma akran rok? Bo khe 25 taka. KG o 250, bo khe 200, bo khe 200 suri mas, bo khe 400 suri mas. Bo bai no ang kono rokom kosto mosto kiye chole tongjao. Bang bai bwsa khe mo bai no. Aswk no pai hai. Hwnkhe salo le bwswk rok man tong, la phalwi i? Ang phamo de, kuno somoi 2-2500 maio, kuno somoi 1200 maio, kuno somoi 1600-1700 maio, thik kwrwi. O akran berma rok bo jaga ni twi phal pai? O Twilamora ni twi bio bota. Twilamora ni twi bio. Chwngno mahajon phairi phaio. Chwng gari bara mario. Bwswk marisa gari bara? Gari bara de. Twilamora up down 2600 gari bara. 2600. Hwnkhe dadu no ang puila no swngnai dadu, chwng to jotono saimano bwskango chongbari wngna nai tongo, ba vote wngna nai tongo, vote, vote. Hwnkhe abono twi le nwng tamo uansuk, nini bwkha rogo tamo uansuk, bwskang chongbari o sabo kwplai wngno hai rok bwkha rogo uansugwi tong? Ang de, chini bortoman je phainai mano naisao tongo chwng. Bortoman no chwng asa khe mo, abono chwng asa khe naisao tongo. Sabono asa khlai tong abono? Motha. Tamni bagwi? Chini ha bagra, chini bo khe raja bwsala, bono asa o chwng. Oh, hambai, hambai, thaguno. Hwnkhe chwng srai srai khe khwnaina mankha, bo saui rikha, bo Mothano vote rinai hinwi bo. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng teibo ayang phaisingo kok salainai, ayang phaisingo baniya khlai tongnai, mwkhwtwng thaikwthwng phal tongnai, teibo takhuk tei bukhuk song bai kok salainai. Phaidi hwnkhe oro khoroksa bukhuk okra bai chwng kok salainai, yang phaisingo bo bini langao borai rok twi rok akorok twijak borai rok phalna bagwi phaikhe abo na pai de twlang abo chwng bini khuktwino srai srai khe sai malainai. Nanani mung khe tamo wngkha? Ang khe Monjori Reang. O amchaini da? Ang amchaini da. Nini kami oroni da, nwng o kamini da? Oro Gosram sana. O borai khe nwng phalna bagwi de tubu na pai de twlang? Hani timo se nangyani pherok tinangnai. Bwswk se KG borai? 20 taka o pham. Arpho 10 taka phar de, mase nangya khe nosti nangnai ha. O, paijak eta? Painai kwrwi hai da? Painai kwrwi ni. O. Nwng khe tamo o lama bai de twi phai? Himwi de phaio? Gari bai tuya? Gari kaya chukhe ro, bo ero jaga ni chwng gari kaya. Himwi de phaio to norok? Hwnkhe ang nanano puila no swngna muchungo, chwng to jotono saimano bwskang 2023 o vote tei bisi kwrwi kha vote rinani. Hwnkhe abono twi le nwng tamo uansugwi tong, tamo bwkhao uansuk tong bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono nwng hapango achukjak khe naina muchung? Ang le ta ole risa ma phai mano bo dao no risa ma phai. Boro da no mari phigra nai ha ro ro no. IPFT o rinai ta? Ro no rimo rimo khe takle bor sal uchi mari phigra nai no to ane. Takle bisio bo nwng IPFT o no vote rinai ta? Hwnkhe tabuk IPFT ni bwkhaktwi ba eba hapang khajakmani bwkhaktwi le, jephuru 2018 o IPFT bai BJP hapang khalaimani yagulo no, bodol miliwi khalaimani yagulo no BJP hapang phaikha. Hapangni bwkhaktwi eba sorkarni bwkhaktwi le sujug subida rok ma da mankha? Tao jora le koi mai nai no ha koi. Mahamung le mai phi ha hwnkhe koi. Ano ri phino ma tong phira nai ha. Nok rok khe ba da mankha sa? Nok le maya ko bo vote rok laya khe maya hi o. Vote ri khe si manai, vote riya khe maya. Vote laya se, vote laya mai nai hi o. Tao khe maya ko. Mung le tongo, arpho vote paya khe maya ko hi o. Vote pai khe mai nai hi o. Aw, hambai, nana no. Hwnkhe chwng nana ni khuktwi bo chwng srai srai kheno khwnai mankha, bo bwskang salo bo sabono vote rinai hwnwi bo bini khuktwi srai srai kheno khwnawi mankha. Phaidi hwnkhe chwng teibo ayang phaisingo thanglainai, kubuni thaio thanglainai, hai kheno norok choya kwrwi nai tongni Kurukshetro. O phaidi hwnkhe chwng ayang phaisingo teibo thanglainai, o hatini kwbangma lukurok bai kok sai nailainai, borokni bukhukni kok eba borokni bwkhani kokno chwng saimanani chatonglainai. Phaidi chwng yang khoroksa bukhukjwk bai malaikha, bukhukjwkni khuktwi chwng khwnalainai, bukhukjwk nini mung khe tamo wngkha khe sai khwnarigadi. Nini bumung tamo? Ma. Nini mung tamo? Pondirung. Nwng o amchaini da? O parani da nwng? Gosiram para. Parani. O, hwnkhe nana nini o langa rogo le tamo tamo muikhwtwng rok tamo tamo paikha nwng? Tamo tamo paikha? O bukhukjwk kisa khunju kisa khwnamani kom, abagwi borok chini ani khorangno khwnai maya, kaham khe khwnai maya. Hwnkhe chwng tini o Gosiram hati o phaiwi chwng kwbangma dal bidal borok rok bai kok salaikha, nuklaikha. Phiyaba chwng kaisa nukha, chini amchai rogo eba kwbangma amchai rogo khe obo hai Tiprasa amchai rogo aswk langa twiwi hati khainai kwrwi. Phiyaba chwng tini o Gosiram hati o phaiwi nukha, chini Bru bosongni Tiprasa lukurok jotono langa bai mamang khlai se hati khailaio. Phiyaba obo hai kheno chwng nokno teibo phunuknani chai tongnai bwskang digi thangwi bwskang phaising thanglaiwi ang mangpili chaknani koinai yang bwskang digi phainani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng yang khoroksa tei khoroksa bukhukjwk bai kok salaiya bo langa twiwi o hati o hati khlai tongo. Phaidi bukhukjwk nini mung khe tamo wngkha? Nondi. Nwng o amchaini da? Oro Naisingpara Kemtoni. Nwng le nini o langa o tamo tamo paiya aswk hati kupulung khe subungwi twlangkha? Bobo lachijago kok sanani naiya aswk, tamoni hwnkhe khe borok aswk kok rok sanani obo hai rok kisa camera bwskango phainani borok lachijago. Phiyaba hai phano chwng yang phaisingo teibo lukurok kok sana chaituknai. Ang mangpili chaknani koinai twrwk twrwk ang bai baksa choyawi phai tongnani bagwi. Yang tei khoroksa chwng nukha, bukhukjwk khoroksa manwi phalwi tongo, chwng bo bai manwi pai tongmarok nukha, bini khuktwi srai srai saimalainai, bukhukjwkni mung tamo wngkha? Ang samaya kho. Nini mung si tamo? Bo lachijago, bobo sana naiya, phiyaba chwng hai phano yang phaisingo tei lukurok bai saimanani chaituklainai. Yang norok ani nukha na ani bwskang twi himwi phaio, khoroksa khoroknwi bukhukjwk borok lango khlaiwi hati o hatini manwi rok paiwi kwbangma langa kupulung khlai twlangwi tongmani. Chwng yang phaisingo teibo borok rok bai kok salainai, lukurok bai kok salainai. Yang khoroksa chini bukhukjwk ri takmani khwtwng rok phalwi tongo, a bukhukjwk bai chwng kok salainai. Bukhukjwkni mung rok khe tamo wngkha? Nwng o amchaini da? Borosani no. Bwswk bisi romwi nwng o khwtwng rok phalwi tong? 2018 ni singo se phao. KG rok khe bwswk rok tabuk khwtwng rokni dam rok? 400 taka o phao. Nini o khwtwng rok mane salo bwswk rok phaljak? Phamaya, phanai bangmi to ole phamai thok pho se 7000, 8000 rok bade phamaya. Bukhuk ang puilano swngna muchungo, chwng jotono saimano bwskango chini 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha, jora kom no tongsio chini yago. Hwnkhe bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbari no twi le nini bwkha rogo tamo uansuk tong? Mane bo hapang phaikha khe chano eba tabukni hapang tongmani a hapang tongkhaino rw chano bo ma hai rok uansugwi tong? Chini mote le BJP IPFT jot sorkar jelai thanaima 2018 ni singo chwng CPM 25 bosor rajukto khe phaimano chwng mchemye BJP IPFT je jot sorkar o phaimo se boron chini la. Khe ta bwskang pho bono phai khe hamo. Bwskango norok tesa o hapangno tabuk je hapang tongmano, o hapangno no naio ta? Abono no naio chwng le. Pai phano painai soriyo khe. Hapangni bwkhak twi hwnkhe khe tamo tamo sep sap rok mankha? Ne nokhungo de. Mane sorkarni hoite nok huk rok ma da mankha? Nok phano mai ha, hwnkhe je koi gosoban chingo je mai marmale pa no le ke keha dikhile mai ya. Arbo jotono no je mai msing le pri no bo ye tongo. Hwnkhe mal mata rok ma da mankha sa? Mal phano koi bagan rok maio. Koi bagan rok mankha. Oh. Tabuk je nwng o baniya rok khlai tongmani, baniya rok je khwtwngni baniya khlai tongmani, a baniya rok khe nwng mane phalwi rok nini nukhungo choli drop obo hai rogo de wng? Choli drop le wngo je chadeng. Bono. Hambai, bukhukno. Hwnkhe chwng bukhukni khuktwibo chwng srai srai khe khwnai mankha borok o 2023 Bidhan Sabha chongmari o borok haino hai BJP IPFT no haphang kharina naina muchungo hinwi chwng bini khuktwi srai srai kheno sawi mankha. Phaidi hwnkhe chwng teibo ayang phaisingo thanglainai, yang phaisingo chini kanmung chunmung rok, chini ri kanmung chumung rok phalwi tongma rok chwng nugwi tongo. Phaidi hwnkhe chwng khoroksa oroni bukhuk takhuk bai kok salainai. Takhukni mung khe tamo wngkha? Roti Mohan Reang. O kamini da? Bwswk bisi rok romwi o jaga o ri dukan rok khai tong, phalwi tong? 20 bosor rok le wngkha. Hwnkhe ang takhukno puilano swngna muchungnai, tabuk to chwng jotono saimano bwskang chongbari eba vote ganawi phaikha. Hwnkhe o vote no naharwi le nwng nini bwkhao eba nini uansukma rok tamo? Ang le je Maharaja bro tong aro se tongnai. Hwnkhe nwng bubagrano hamjagwi nwng je jaga bubagra tongo, a jagano tongnai, tangwi le bubagrano aswk hamjakha? O no chini neta kaham thaoknai hinkhe asa khe. Ano. Bwskango chongmaro naharwi le nwng nai tongnai lukurok tamo sana muchung? Jotono omo twi no vote rinai hiya hwnwi sao. Nongni amchai rogo phaile tabuk Tipra Mothani wngwi bachanai nongni amchaio. Tipra Mothani wngwi bachanai je candidate tongmani aborok nongni amchai rogo phaile naikol phaikha. Naile naikol phaio. Hwnkhe BJP sorkar khamani yagulo, BJP sorkarni bwkhak tile norok bwswk jora tei hamkrai rok mankha, nok huk rok ma da mankha? Aini sakuthen mote le maya. Hambai takhukno. Hwnkhe chwng takhukni khuktwibo chwng srai srai no khwnai mankha, takhuk sawi khwnarikha borok sabono kwplai khainai bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari o sabono kwplai khaina muchungo abo bo bini khuktwi chwng srai srai no khwnai mankha. Phai hwnkhe chwng teibo ayang phaisingo thanglainai, yangni lukurok bai kok salainai, kwbangma o hatio manwi phalwi tongo, rini simi, mwkhwtwngni simi, bebak mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tongo. Obo hai kheno chwng twrwk twrwk teibo lukurok bai kok sanani chaitok lainai. Phaidi hwnkhe khe yang khoroksa bukhukjwk yango sapan, thok, hwnkhe tei dal bidal manwi phuljaknai rok phalwi tongo, bo bai bo kok sai nailainai. Bukhukni mung khe tamo wngkha? Ang nini yang thangwi se ang bono swngsinai, yang phaisingkhe kisa chalwi tongo. Ang bo bai yango, bo bai gana thangwi no kok saisinai. Bwswk bisi rok romwi nwng o hati o nini o manwi khwnwi rok phalwi tong? Ang boro phamo khe prai bosi tham brwi kaha. Aswkno. Nini o phalnogo je nwng manwi rok phalwi tongmani bwswk rok salo bwswk rok lab man? Aini lab wngmo le bo gusi mal phamo ba aswk lab le kwrwi. Arpho jepho sahani mchu rok tongmo saisa rok wngpho tongnai aswk rok le. Hwnkhe ang bukhukno puilano swngna muchungo, o chwng khe jotono saimano, bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari tei bisi kwrwi kha, tei jora kisa tong chini yago. Hwnkhe a Bidhan Sabha chongmari o je vote rinani sabono rina muchung eba sabono haphang khana muchung, bomo hai nongni bwkhao uansugwi tong? Chini uansukmo to kaham no, chwng uansukgo je chwng haklai tongmano, sbo twi khoknai, sbo jai khenai, abono chwng to nangkhugo. Je jai khenai no. Norokni amchaio MLA rok phai khe na naikol phai MLA rok? Chini amchaio to MLA to tongo, tongpho bo chwngno aswk support khemo kwrwi. Khele khe khna arpho chwng sipaiya. Saboni bo bodolni bwkhak twi le bisi support man? Chwng support maimo le keha ni thepho maimo pho kwrwi chwngno ta ole. Bortoman o chwngno je swkango support khemo, chini bo IPFT ni bisingo no swkango le khe brang tang tongmo ba. Brao no swkango le support kheo, are pho to obo bwskango le je buktwi kaham, buktwi support khenai abo chwng sapiya. Tabuk je 5 bosor romwi je BJP haphang khaka, haste haphang tabuk khawi tongmani, aboni bisingo le haphangni bwkhak tei kunu kaisa sujug subida bai sep sap rok ma mankha? Chini moha maimo kwrwi chwngno. Abodin male chini bo e moha sujug subida maimo kwrwi na koi ta o pho. Nok huk rok phano maya kho mal mata rok? Maha pho maimo kwrwi, mal mata pho kwrwi, nok huk pho maimo kwrwi chwngno abole. Hambai bukhukno. Hwnkhe chwng bukhukni khuktwi srai srai khe sawino mankha borok haphangni bwkhaktwi mungsa bo sep sap manya kho hwnwi. Hwnkhe bwskang salo borok sabono kwplai khlaina muchung abo bongni khao no chongjak kho. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng teibo twrwk twrwk ayang phaisingo swnglainai, yang tei khoroksa bukhukjwk khwtwng rok phalwi tongo, abo bai kok salainai. Bukhukjwkni mung khe tamo wngkha? Khumphiti. O parani da? O parani da? Parani ya. Boroni? Dosda Adibasini, Dosda Twisama. O khwtwng rok khe boroni tubui phalwi tong phai? Ang Dharmanagar thangla o, oro Dosda Kanchanpur la o, ano la pha tongo. Bwswk KG rok khai phaljak? 550 rok ma phao, 600 rok ma phao no ha. Bo mane lohani bo kehani khe motha nong ha ke bo kehani, phunuk khok gano ang. Bo kehani khe 30 taka khe phao. 30 taka khe phao. Bwswk bisi romwi rok phalwi tongo obo khwtwng rok? Thamka phamo. Obo lockdown ni bisingo phao na, abo bisingo tok boron jora pha tongo. Khe bosi thamno romha. Ang bukhukno puilano swngnai, chwng to tabuk jotono saimano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmani tei bisi kwrwi kha tei jora kisa tong chini yago. Hingkha khe abono twi nini bwkhao tamono uansuk tong, bwskang chongbarino twi eba bwskangni vote no twi tamono uansuk tong bwkhao? Ma uansukni chwngba Tripura Mothao no rinai, chini Maharaja no no rinai, bungno no chwngba. Tamoni bagwi Maharaja no vote rinai? Akoi chini bagwi bung bo support khe hwnkhe nangkhru hwnkhe chini ha no bo bung twi kuknai wngbo e nangkhru. Chwng phano bono nangkhruknai nong ha. Tomungno 2023 o jodi Tipra Motha phaikhe, hingkhe puilano nini bwkhaktwi Tipra, mane nini bwkhaktwi nwng tamo Tipra Mothani bwkhaktwi mane tamo tamo hamkrai puila khlaikhe chano hwnwi nwng uansuk? Abo le koi jepho maiya le koi samaiya, abo le kma bwskango kma wngranai le chwng samaiya, jepho chwng hamya mo le Tripura Mothano no hamya o. Bono kwplai wngnai, chini wngkha o lakhe ma tongo na. Hambai, bukhukno. Hwnkhe chwng bukhukni khuktwi bo srai srai khe chwng saui no mankha, borok bwskang chongbari o sabono kwplai khlaina muchung tei sabono haphungo naina muchung. Phaidi hwnkhe chwng ayang teibo thanglainai twrwk twrwk, ayang phaisingo baniya khlainai rok tei hati khlainai rok bai kok salainai. Bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari no twi borokni naharmung tamo eba borok tamo uansuk tong abono twi chwng bono khuktwi kok saui khwnalainai. Phaidi hwnkhe yang khoroksa nana bai kok salainai, nana o hati o hati khai tong phaio, nana nini mung khe tamo sai khwna gari kisa? Ma. Nini bumung tamo? Ani ma khe nai. Nini bumung tamo sai khwna gari kisa camera o naharwi? No, ai mung le Chuktirung. Nwng o amchaini da? O parani da nwng? Ang khe oro Matao Twisamani. Twisamani. Nini o langa bisingo le hati o tamo tamo hati rok khlaikha? Hati wngno. Tamo tamo paikha? Ma paijamaini naiya ble. Thaiphung rok phalo. Phalo, thaiphung bwswk kg khe phalsa? Bo thaitham khokhol. Bwswk khe phal, dam bwswk? Thaitham o khokhol. Bole bo hingo aro. Thaitham o tinta oi bwswk? 20 taka. Tinta oi 20 taka? Oh, hwnkhe nwng oborok phaljakya kho da? Oh, oh. Hwnkhe nana no ang swngna muchungo nana nwng vote rok ma da ma rikha? Mane khe thanai bosor bisi baro ni swkango vote rok rikha? Ma jung no rina buang ba vote ba. Jung se rio. Takrai hwnkhe khe 2023 o nwng sabono kwplai khlaina muchung eba sabono haphungo naina muchung, bomo hai rok nini uansukma rok nana kisa sai khwna nai tongnai lukurokno. Tingle, tingle, taule spo, spo vote silai pai tongla. Spo, spo vote silai pai tong. Abo matang Assam phan sala pai jamo nale. Matang Sungkor. Nwng sorkarni bwkhaktwi nwng kunu nok rok mankha? Tongkhe Sungkor no sungni. Ha? Sini khe tola Sungkor no. Oh, oh, oh. Nwng nok rok ma mankha sorkarni bwkhaktwi nok rok? Bata ma man bata? Mai, bata mayo. Bata mano. Bwswk man? To, to khe 200 mayo, swkang khe 100 mayo. 200 mano? Ariya to khe 2000 mayo. 2000 mano. Hwnkhe bata rok manwi le sorkarni bwkhaktwi bata rok 2000 manwi le bahai ma tong? Akhe je biri damo no la jaha. Abo nana hambai. Phaidi hwnkhe chwng teibo yang phaisingo tei khoroksa bukhuk jwk kok salainai bo bini langao hati kupulung khlai bo hati khlaiwi twlangkha. Phaidi puilano chwng bini bumung rok swlainai, nana nini mung khe tamo wngkha? Makha na boba. Nini bumung tamo wngkha? Aini mung le Sulorung se. O amchaini da nwng? Ma? O kamini da, o parani da? Ro Naising parani. Nwng ki mwkhwtwng, o mwkhwtwng rok bai da twlangwi tong na phalna bagwi da twlangwi tong? Paiya na. Rang kwrwi tang pai maya. O phalna bagwi twlangwi tongo? Phalnai kwrwi. Phalnai kwrwi. Mui pai phai jam se. Aw chwng bukhuk okrani kok twi khwnaina mankha, nani kok twi chwng khwnaina mankha. Phaidi hwnkhe chwng teibo bwskang phaiching thanglainai tinini o Kurukshetra ni koklam panda o chwng nokno teibo swrai swrai khe phunuknani chaitongnai, haikhe norok joy khe chwng bwsa kwrwngwi nai tongdi, hambai. Hai hai lamsao Kurukshetra naitonwi khapani takhuk tei buchungno, chwng tabuk thik phai sokbaijak 60 Kanchanpur Bidhan Sabha constituency bai khopjak Gosiram kami o. Chwng oro phai nukha khoroknwi TWF ni borom gwnang jwk song bai kok salainai. Khoroksa hwnkhe president tei khoroksa hwnkhe secretary. Boni khuk twi khwnalainai. Tini o salo chwng nukha je chini ukulugo dangsa rok tangjak tei Tipra Mothani banner rok thepajak. Tamoni bagwi obo tini omo hai khe thepai rok tangkha, kisa naitonwi lukurok sai khwnadi. Swkangthero bubagrano aini khapang khakchangma bai ma kao phio, mangmi hwnkhe khwnaio je bo 7 tarik chini Kanchanpur 60 nung Bidhan Sabha ni twiwi tini chini bubagra phaiyani mano chwng first o bono lamsao khe joto je bo media je Kurukshetra de, Kurukshetra nai tongnai rokno bo joto rokno aini khapang khakchangma bai khe ma kao phio, joto bo khupono naiye chwngno support khenai hinye no wainsugo khe wngmi chwng bwskang bo chini bubagrani nahimma bai khe, chini bubagrani wansukmung bai khe joto chwng siphai, bini siphai wngya chwng bachapai tongo. Mami hinkhe chwng bongno bwskango kuchuk twi sanai mani bagwi chwng joto phaing rilaipai tongo. Khe wngmi chini TWF, YTF, block committee joto para para ni phano chwng noro phaiye nangsing phaipai tong phaio. Khe wngba ye tini borono chwng tabuk kam tanglaipai tongo. Hingke ang bukhuk tei swngnai, bwskang chongmari no twi le tamo rok wansugwi tong eba nai tongnai lukurok tamo kok kwcharmo chwng? Lukurokno ma siri phio, mami hingke chwng bwskango chini ha, chini jati chwng klaisuk tongmano rokha khe larwkna bagwi jotono bo thangha lamao phaiye, phai rising phainai ma hinwi ma kabao. Hingke chwng nugwi tongo chini Tiprasa bosongni bisingo kwbangmano, kwbangmano jani jani bodolno hamjakgwi khlai tongo. Phiyaba je baksa borok rok tongo je tabukbo mane chini bubagrano siniya tongkho, sabo hwnwi baksa swngwi tongo bubagra, biyangni phai hwnwi bo swngwi tongo. Aborokno nwng tamo sana muchung? Bai, jotono ang bono question maimani bagwi ang jari de samai no samaiya ang siya, ari hingphi je ang maimon jorao ang simon jorao ang sanai nai, jesta khe nai nai. Khe wngmi je mchi yakho, ta o pho mchi sok yakho wng tongnai rokno pho ang ma kabo phio. Phaidi joto se chwng naidi 70 75 bosor chwngno, chwng party le chwng khelaina yaguo, chwng ta o le chwng pho chini tongthai, chini chathai, abono se swkang jotono rokha khe larwknai ma. Chwng le tini o chwng chini maithaino chwng le sain tong se, chwng le bini maithaino chwng sain tong ya. Chini odhikar no chwngno rini hinye sain tongmani bagwi phaidi borok o jotono bo last one fight hinye je samo ma. Bo jaga o chini bubagra, chini mpha khiye, chini Ishwar khiye bung phaini tong phai sa chwng bo bachai larwk lai bai gana hinye palma saio joto lukurokno. Hambai bukhukno. Hingke haino hai chwng yango tei khoroksa TWF ni secretary bukhuk jwbai kok salaini bini khuk twi khwnani bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari no twi borok tamo kok kwchangma muchung lukurokno. Hingke bukhukno ang puilano lamsao Kurukshetra o. Hingke bukhukno ang puilano swngna muchungo bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari no bo bahai naharmung rok tong eba tamo wansukgwi rok tong? Na, puila o chwngbo Kurukshetra nai tongnai joto chini 19 tribes no bono kchamchu ma hinkhe chini bubagrani je last fight, last fight chini bubagra himo loge loge chwng joto se asa bosor je chwng se ye tongo. Aboni yokni mani chwng pho chesta khe nai ekta somoi le chwng siya thik, tarpore pho chwng abodi khe kaham neta phano maya. Hinkhe ta ole chini bubagra le bini bwkha phimo chwngno hamyamo. Chwng nainai ha, onek neta no chwng nainai ha. Ang pho chini bubagra ding khiye, sacha bwkha bai khiye hamyamo, chini Tiprasa no hamya tongnai neta tre kwrwi wngmani bagwi no bwskang 2023 o chwng chini bubagra no pairiye, chwng chini bini bwsa je chwngno sling khe tongmo, aboni chwng yoknai hiye no asa ma khaio. Baksa baksa tongo chini Tiprasa lukurokni bisingo no bubagrano siniya hwnwi sawi tongo, chwng nukgwi tongo social media rogo. A borok rokno khe nwng tamo sana muchung? O, ang sani muchungmo khe chini bubagrano jara siniya hi tongnai, brao no ang request ma khe phio, wngkha bai kheno request khe phio, brao pho chini borok se, wngmo bo ye, brao no pho chwng chaya le hiya. To phano ang request ma khemo khe, keha borok wng tongye, keha borok no opoman ta khe di. Tasara, no siniya hi phano, no bibhinno media dikhe phano khna tongo. Tasara Tripura ni borok wng tongye, Tiprasa wng tongye, chini bubagra no siniya himo khe bo chini betha lachima sak se. Bangmi hinkhe 184 jona raja, chini bo Tripura ha. Tasara chini itihas pho tongo Tripura ni. Hinkhe chwng lekha maya hinpho, uneducated hinpho, chwng bo chini Tripura ha, je chini chwng Kumara rok twisa phaimo, obo to chwng chim chim hinpho se khna tongo, hinkhe chini bubagra no siniya hin tongmale kwrwi. Ang khe jara chini bubagra ni chwngbono pa borok le mchi paya hinphono, ekdin jokhon chini bubagra, chini bo ye Greater Tripura Land twinai, but obossoi twinai, obo chwng 100% ma saphio, jokhon twinai, aborok aphule chini bubagrano emni se sinai. Jotono chwng kabophio chini bubagrano siniya hinpho, at least opoman le ta khe di, wngkhao sao chini. Chwng jara Tiprasa wng tong jodi se, bini bosong je opoman khemo, abono to chwng sujjo se khemaya khe chini borok rok jokhon Tiprasa rok jokhon sao, hinkhe petham kha sao, abo bai jotono request ma khe phio, at least bubagrano le aswk solo opoman ta khe di. Hinkhe chwng jotono sai mano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari tei bisi kwrwi kha. Tei sal chukuni yagulo no je chongmari wngnai. Hinkhe khe lukurok nwng chongmari no tei tamo kok sana muchung, tamo sana muchung? Bono kok bo je 16 November o chini one last fight hiye je chwng Tipra Motha rok himo. Abono bisingo ang jotono bono samchugo, chwng joto Tiprasa thangha wngya chwng chini bubagrano phairina. Chwng bo hele naiya naigrana, tamoni hinkhe chwng 75 years bibhinno political rokno chwng phaing phuriha, borokni twimung chwng nukha, hinkhe tao chini bubagra jokhon chini Tiprasa ni bagwi asuhu jokhon bung sacrifice khe tongha hinkhe chwng bo last fight o chwng chini bubagrano joto phaing riye chwng chini Tipra Mothano pairinai, ebong chwng chini Greater Tipraland chwng oboshoi rinai. Bono. Tei kaisa swngna muchungo tomungno, jodi tomungno 2023 Bidhan Sabha chongmari bo Tipra Motha kwplai wngkha khe, puila bo samungno lukurokni bagwi mane kaham bo samungno puila khlainai? Na, abo to chini bubagra ishtihar rima tongo. Chini bubagra ta on jora pho coffee thai pho saya kho. Abo bo ye chwng chini bubagrano khathoya, bubagrani ishtihar no naidi. Ang masani bubagra already media o se sai phai bini ishtihar, bini ishtihar o naidi. Abo joto chini ek ekta okhor, ek ekta point chini bo ye kaham, chini Tiprasa bo ye kaham. Hiye bung matang naimo, abono tachara bubagra tei phok chaio, jodi se no boro tei add khemchimong khe, jodi se boro bo tasa bono thik khenai nango himo khe, no jotono suggestion ridi hiye bubagra jotono poito hai khe, tei ishtihar rinai rok naidi, bang samo bai chini bubagra samo difference. Ang jotono koichio, educated photo, uneducated photo, rijeni bo brain bai khe chongwi naidi, buktwi jaga khe chini bai kaham, sbo khe chini bai kaham satong, sbo khe chini bai hamya satong. Asa jora pho ta se bai ang tong khe, kaham hai ni difference jodi se siyang tong khe, bung manusya jatini sisa alada hino ma chongni ha. Ani de. Chwng joto se naidi sak thango chwngno je brekhe khete tabo chwng buktwi jagao develop, brang develop khe sabka sath sabka bikas ha. Buktwi sath ha, buktwi bikas hala. Chwng le nukya le abo mono chwng chini bubagrano chwng prai tongsong, chwng chini bubagrano logi thanai, chini bo one last fight chwng jesa khe phano chwng jitanai. Ang bukhukno ang tei kaisa last swngna muchungo. Tabuk to chini Tiprasa lukurok eba Tiprasa tabuk bwskang thinang cherairok phekjaknai manwi chawi eba drugs rokno chawi onek no chini Tiprasa chwrairok thinangni chwrairok thwi tongbaio. Abono twi le nwng tamo message rwna muchung, tamo sana muchung, nai tongnai lukurok je sai khna. Abo khe tao chini juairok je phek tongmo. Abono chwng jodi se gobhir khe nai tongkha hinkhe abo pheknai manwi twinai sbo. Number one point chwng abono point no khenai nango. Je twinai sbo abo pheknai manwi bini sa se. Phekhe tongkha hinkhe chwng chini rajyo dabi samya wngnai hinkhe se borok chwngno phekri tongo. Abo ye joto chwng joto Tiprasa bono no mchenai nango je chwng tre le bini tolao tongya, chwng tre bo phikma manwi no chaya. Jehetu chini Greater Tipraland phai hai khe chini bubagrani ishtihar pho tongo, job pho tongo, tachara chwng bibhinno bo pura chini Autonomous District Council e chwng chini Tiprasa se twinai hinkhe chini educated pho wngtho, uneducated pho joto chwng Tiprasa no samung nangnai, abo bai no phikma manwi chaya mani joto chini bubagrano loge rige jan jani joto sasano sonirbhor khenai mani chesta khe khe abo se sobche kaham wngnai hiya ang chwngo bini je phikma manwi no chwng chaya mani brang no chwng pho ekta le brekhe khe brang, mane chwng pho chini bobishyot no bright khenai, ujjwal khenai mani chwng ma abo se chwng chesta khelaina bono joto chini join thorok no pho ma koi phio, joto jehetu chwng pho tole sikhito wng saha hinkhe chwng pho chini kaham hai le simo ba hinkhe chwng joto ta selai nai na abo hino joto no ma kabo phio youth rok no pho. Hambai bukhukjwkno. Hwnkhe chwng bukhukjwk songni khuk srai srai khe khwnai mankha borok bwskango 2023 Bidhan Sabha no twi bo srai srai sai khwnarikha tei thinangni chwrairok tabuk je phekjaknai manwi no chawi je langma ari tongmani abono twi bo srai srai sawi khwnarikha. O hai khe norok Kurukshetra no naithokdi chaya karwi. Phaidi phaidi chwng tei khoroksa bukhuk bai malai phaikha. O jaga o phai nukha chwng bo hor tongtwtwi khwtwng dului tongo. Hwnkhe chwng bini khuk khwnalainai bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari no twiwi bini khao tamo uansuk tong tei lukurokno bo tamo kok kwchana muchung abono twi chwng bini khuk twi srai srai sai malainai. Bukhukni mung tamo wngkha? Aini de. Malirung. Nwng o kamini no? Ro para no. Hwnkhe nwng khe omo tamni bagwi khwtwng dului tongmani? Tong tong tong. Tamo swlamnai, rignai swlamnai? Rignai ta ma ta usung. Tabuk nini o rignai pang bwswk rokno o jaga je dului tongmani? Mulso ma dumi. Nwng o khwtwng niji paima da na sorkarni hoitorok mama da? Tang paima se. Jono sorkari maya. Hwnkhe khe tabuk ang bukhukno swngna muchungo, chwng jotono sai mano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari tei bisi kwrwi kha. Vote wngnani ta. 16 February o no bwskang vote wngnai. Hwnkhe a bwskang chongmari no twiwi eba vote no twi nwng tamo uansuk tong eba tamo kha kai tong, tamo rok uansuk tong, abo nai tongnai kisa lukurok sai khwnadi. Sakha ne. Tongmaya man de sanai ma. Bwskang vote no twi nwng tamo sana muchung? Sanai na koi. Chwng chaksi, chaksi tongwi tongo. Hwnkhe tangwi nwng ko CPIM eba kwchangno hamjak? Chwla tabuk chakno hamya twrao. Hwnkhe jephru CPIM haphang tongphuru khe norokno hukrok da mankha cha jorao? Tongthai nok da mankha nok, tongthai nok? Tongthai nok no bo no hamai tongpai lamya kho. CPIM sorkar tongphuru manmani? Abo mai mon no. Tabuk 2018 o IPFT bodol bai BJP bodol kwthalaiwi je haphang khamani, a BJP bodolni bwkhaktwi hwnkhe kebo haphangni bwkhaktwi nok hukrok ma da mankha cha? Maya, mungsabo maya. Hwnkhe haphangni da pe tongma maya chwla. Haphangni bwkhaktwi kwbangmano sep sap rijakha, wak, tok, pun, nok rok bo rijakha. Abo khe ma da mankha? Tei CPM tongo sum baha mayo, bo nok mayo tei mungsa maya. Twi rok bo manya? Twi le, twi bo maya rang tei musu bwlaini. Rwla re khe twi ni man riya, rang 30 taka ma rio. Twi namani se rang ri mana o? Rang ma rio, bo line ni lan ma twi. Abo se jono le riya. Twi khe nongno supply de khlai ri, supply de khlai ri na? Supply khe ni amo no riya. O boro, borok no khe kene sokma hari o chuno khe riya. Tangwi nongno khe khagwi tongya, obo tangwi baksano khe ri, tamni baksano khe riya? Chwngba maya le chwngno khe riya. Akhe chwngbo sale chaya wng rang ripai tongma ba. Arbo maya le chwngba. Tamni bagwi maya? Siya khe borok riya khe maya no ha chwle. Hwnkhe bwskang chongmari no le nwng sabono haphango achukjak khe naini muchung eba sbo sorkar no naini muchung? Akhe tao le chwngni kuk chao no tongwi tongkho, nokbo mai phijao, sulokbo mai phijao. Bo swkang phule. Tong pho mai phio sasu. Lama pho sasu mai phio, ta khe lama maya. Mai kle pho jormo maya chwle. Musu no ang khe tongmo maya. Maya. Nok mayo, musu mayo asu no. Norok haphango tabuk kwchak no nai tongo hai da? Musu mai phijao, nok mai hwnbai bono nai tongo. Nongni amchaio MLA khe sabo tabuk? Chini MLA ba, tao ba, Rajen Somsnali. Bo khe nongni amchai rogo phai na nai phai, norok je aswk twi rok ma nwngya wngwi tongmani, rang riwi twi rok nwngwi ma tongmani, aborok le phai rok nai phano nai phai? Nai phaiya. Maya bo. Phai nai phiya. Hwnkhe tangwi le nwng tesa abono abo mane bono no nai phiya je nong je MLA phai nai phiya nong no. Hwnkhe nwng tesa abono no tesa vote rinai, tamni bagwi vote rinai abo? Aka o nok rok re phiyong ba nai ma torang kho hana. Hwnkhe tabuk to haste haphangni bwkhaktwi kwbangma no sujug subida ri tongo. Hwnkhe khe tongmungno norok bwskang salo jodi, bwskangni salo jodi norok tesa haste haphangno, tabukni haste haphangno jodi vote rikha khe, a vote riwi jodi kwplai khlai khe norok teibo bwskango thinango sep sa mano bo hai rok uansuk. Kok rok chwng bukhukjwkni koktwi khwnaya mankha serai serai. Phiya ba kisa o jaga o kok baksa no twibo chwng kisa bujilai malai wng tonglaikha, tamni hwnkhe bo ba ani Kokborok kokno bujiya, hwnkhe ang bo kisa bongni Reang kokno bujiya wngwi tongkha. Haiphano chwng teibo borokni khuktwi sinani chaitok tonglaio. Chwng teibo o thaini lukurok kok salainai silainai borok bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmano twiwi bwswk jora tei khatung khajangjak tei borok lukurokno chwng teibo norokni bwskango tubunani chaitongnai. Puila o Kurukshetra naiwi tongnai rokno khakchangma kok ma saphio. Akhe chwng phaiwi sophaiya borok o Notun Para o, tabo chwng takhuno swngwi nainai. Nini mung sa sadi. Nai sakni khe. Nini mung? Gonoram. Gonoram. Norok le tma kam rok tang phija? Chwng ba yakung chao huk rok sasu khe chajao na. Huk rok le timsuk rok khe? Khe bang khe maya na tin ha rok, tini rok khe tangmai bo. Huk bai le msa chali? Chalo ro chini jaga komla thai thang khe rok chwng. Akhe boro le bwskang Bidhan Sabha chongmari o nwng buktwi party no kwplai khe nini? Bo si sala maya thari chwng le khu. Spono vote rinai? Akhe tao tongma khe IPFT tongkho hwnwi tongmani. Tao nwng tongma khe IPFT o. IPFT no kwplai khe nini? Kwplai khe mchu ya khe mchu le. Buktwi sorkar no nwng vote rini? Akhe chwng le mo le Motha no hino chwng le mo. Nini boro je ADC o je sorkar achuha Motha, nwngno le majama sorkarni subida rok le riphiya da? Abo maya. Akhe tma bai nwng bo Motha no le nwng khakchang phiye tong? Khakchang ya, khakchang le. Boro o nongni bo para o MLA rok le phai de phaiya? Phaiya. MLA ni mung le ma de mai, Motha ni je bo ADC sorkar ni MLA bo area ni? Maya. MLA mung kho maya? Mung maya. Chwngba tongkhe tongkhe huk khe chao cha jao. Kamsa su khe cha jao, taklai khe huk khe ano kam khe chao ano tong. Akhe nongni para rok le twi rok ma rok subida rok le tong de tong? Bo tingki thaya no. Bo pho bainai mano tong tingki. Water supply rok le mai de mai? Tong le tong. Nukla bai, nukla bai tong bai line thing khe rok ang line bo tingki tong bai. Twi rok le sob somoi de hoi? Hui yao. Sumui sumui khe twi kaya ang bo khasnam twi sok khe twi kaya ang mai hiya ang. Khasnam sotwi na khe twi horo boroni Santipur ni twi nuk ni lama. Akhe chwng srai srai kheno khna ha, chini jang takhuni wngkhudio, nai tongdi, jora kwrwngriye, Kurukshetra channel no. Thik chwng tabuk phai sokphaijak 60 Kanchanpur Dasda block bai khopjak Bandarima amchaio. Phaidi hwnkhe chwng o thaini lukurok bai kok salainai, borok bwskang 2023 Bidhan Sabha no twiwi borokni uansukmung tamo, borok tamo uansugwi tong, sabono kwplai khlainai, sabono hapango achuknai. Abono twiwi chwng o amchaini lukurok bai kok salainai. Phaidi hwnkhe twrwk twrwk chwng yang phaising achukjak, bukhuk jwksong achukjak, chwng borok bai kok saina lainai. Bukhuk ni mung khe tamo wngkha? Aini de. Lalmithai. O amchaini de nwng? O parani da? O parani no. Nwng tabuk khe tamo rok khai tong o jaga achugwi? Oro kamai tru pha tong khai mse. Mui tong phalo. Tam tam rok phalsa? Kamai tru. Tei tam tam rok phal? Che ke mlai rok. Ke tem rok phan. Nwng nini yak bai kaima da nini khukni da borok, o muikhwtwng rok? Chini kheton kaimano borok ter komo kaimano. Hati o bwswk rok phalma tongsa bo, oboni dor rok bwswk? Khauchi, khauchi na bonda. Hingke ang puilano sana muchungo, chwng jotono saimano bwskang chongbari eba bwskango je vote wng naimani 2023 o. Abono twiwi nwng tamo uansuk eba nini bwkharogo tamo rok uansuk tong, sabono hapango achukna muchung, sabono kwplai khlaina muchung? Abole siya kole. Sabono sorkar naina muchung, tamo rok uansugwi tong nwng? Chwng uansukma ba khe Mothano na. Tangwi le Mothano tamo rokni uansugwi tong? Han bo i. Han omnai chopha tonai. Khe ba Mothano ha khe. Hingke chwng to jotono saimano, jotono bubagrani twiduljak bai jotono thansa khlaiwi choba khlai tonglaio o 2023 Bidhan Sabha chongbari o. Hingke abono twi nwng Tiprasa lukurokno tamo rok sana muchung? Mano. Chongbari no twi tamo rok sana muchung? Vote no twiwi. Vote no twi na bono saha ne. Mothano twi no saha. Hingke norokni oro khe sabo MLA? Chini khe mari Saijora. MLA ni mung se sabo, nongni o kami o MLA sabo? Prem Kumar. Prem Kumar Reang. Hingke norokni MLA rok le? Prem ba, bung ba, juda se. Sabo MLA sabo tabuk norokni oro o? Mus mai yang tha. CPIM ni da? Na Tipra Motha ni? Tipra Motha ni hingke Philip Kumar Reang. Hingke borok khe norokni o amchai rogo phaiwi na naiphai, waisa phano nongno na naikhul phai rok, tamo rok khai, mane tamo bo ma hai rok khai tong, o amchaini lukurok ni waisa phano phai naiphai norokno? Phai naiphaio. Tamo rok norokno sujuk subida rok, tamo tamo rok rikha? Borok le saphaiya kho. Moha bo. Suru phaiwi simi naithak bai khe ta. Hingke tomungno bwskango, bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o jodi Tipra Motha kwplai wngkha khe norok puila bo samungno khlai khe lukurokni bagwi hamnai eba Tiprasa lukurokni bagwi hamnai hinwi uansugwi tong? Khe chwngba khe gori bono abo Tipra Mothano no riye jeba poto ma chanma chini thingyo ma aborokno wngkha khe. Norokni kami o, nongni para o hwnkhe khe twi rok, nwngjaknai twi rok to kaham man de tong? Twi san nungna chwngba, twi ba. Tabuk sorkarni bwkhak twi to kwbangma sep sap rijak kha, nok nogo thangwi twi. Twi chaya. Hwnkhe nok rok ma ma kha sa? Nok rok le jawa mai mona. Buphuru mamani abo, CPM sorkar tongphuru mama da na tabuk BJP sorkar phai mamani? CPM sorkar tongphuru. Aphuru khe tamo tamo rok mankha? Jano khoma maimo, tere mo abo maya. Hwnkhe CPM sorkar chalokmani samungno ta hamjakna tabuk haphango je tongmani BJP haphang tongmani bo samungno bisi norok chalokgo. Chwle abo chaya bono, bono sungrani hino. Mane CPM ni je samung khlai langmani bai, ta BJP ni je samung khlai tongmani, norok bobono mane bo samung bisi chajak kha mane CPM ni samung oro CPM songni sorkar tongphuru da nongni parao kisa unnoti wngkha na BJP phai da nong parao kisa unnoti wngkha, obo hai rok dangkha. Bole pa se bosa, bosa, bosa bo siya. Chwngba je rega moha tangma chana. Nwng rega rok ma da mansa rega ni samung rok khe? Rega moha tangma chamung chone. Te moha pumaya. Hingke hambai. Bukno khe yango haino hai de khoroksa dadu bai kok salainai, dadu belai kheno kwchang jagwi, o jaga o kombol chumui, tupi rok thui belai kheno kwchang jagwi achugwi tongkha, hingke chwng thagu no mankha jaga o, o jaga phaiwi tabuk chwng dadu bai kok salainai, dadu nini mung tamo kha sai khna giri kisa. Mano sani yang ba. Nini bumung tamo kha? Nini mung. Dadu ni khunju kaham khe khwnaya, bagwi bo sai maliya, hai chwng yang phaising tebo kok salainai, o kamini lukurok kok salainai borok, bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbarino tei bwswk jora tei khapang khajak laijak tei borok sabono haphango nanya muchung, sabono haphango achuknai, abo chwng bon kok khwnalainai. Bukhuk ni mung khe tamo wngkha? Sobita. Nini mung tamo? Aini mung khe Sobita. O amsani da? O para ni da? O, nini phalnok da abo? Bwswk bisi romwi o jaga o phalnok khlai tong? Phalnok borsa ko ane. Hingke chwng to jotono saimano bwskang 2023 eba 2023 Bidhan Sabha chongbari ganawi phaikha. Chongbar no twi nini khao tamo rok masuk tong, tamo rok sabo kwplai wngno, bo bodol kwplai wngno, obo hai rok. Painai de, paiya de, chenai de, siyar pho chwng chung tongmani, bo Tipra Motha no chung tongo. Tamoni bagwi Tipra Motha no chong tongkha? Aboni bagwi khe koi naidi, bo pho bekar soma to, basi bekar khe tang bu chamaya khe. Lekha sa pore khe tang bu chamaya khe, o Bengaluru kama thango, mama khe o khe bekar sok ma tongmani bo. Ye, chini jati ong phi khe, chini ha, chini rajyo ma phi khe sa de. Unnoti de wngmani no, ari hi chumani bo ye, painai de, paiya de samaya, o chi chung tongmani, Tipra Motha no chung tongo. Norok haste haphangni bwkhaktwi ba sorkarni bwkhaktwi o 5 bosor romwi je sorkar khai tongmani, a sorkarni bwkhaktwi khe norok nok huk rok ma da mankha, ba mal mata rok, tok pun wak rok ma da mankha? Mainai nai adal mai khna hani maya. Norokni kamio khe nwngjaknai twi rok khai bomo hai rok kaham ma man? Twi pho kwrwi chini para le. Nokni kamio tamo tamo kwrwi, nokni kamio tamo tamo jwngjal tong, abono kisa srai srai khe naituknai lukurok sai khwnadi. Chwng aini le nok pho kwrwi, nok pho maya. Twi pho chini para o na abole para bo twi pho kwrwi. Hingke tok current pho tabuk masiyong si saka ham. Basa sok phaikha le current pho kwrwi, khe se ma tongo chwng le. Lama rok le tale sale hala hamsa ha. Ang pho bwskang ole te bekhe le samaya, ta on jora le chini osubida wngmo le twi ni bo epho osubida tongo. Mami dergang rogo chwng mano, twisa rok mano, khe watwi phai thangkhe twi kwrwbu khe twi ba twi borok mano, akhe twi ni osubida wng tongo. Borok swkango semai o khuyama khe bo chaya wng thangmi twi manu ya. Abono khui pai hai no khe ajani sati hangkhe chwng twi maya wng tongo no hato le. Hingke tabuk nokni o amchaio je MLA montri rok wngwi tongnai, borok khe nokni amchaio phaiwi ba nokni paro phaina naikol phaikha? Swkang phuru le phaio bo IPFT bo time le. Ang to swkang phuru phaio naki tole phaiya naki. Tei norokni amchai rogo tei tamo tamo jwngjal rok tong eba tamo tamo khlainani baki tongkho, je khlaijakya tongkho, aborok tei naituknai lukurokno sai khwnadi. Hakhe chwng je khokchimung ma khe hukba haba rok bo tangma thauya. Hinkhe bai bagan khe bo chubu kanga nungni bai bagan khe lamaya hinkhe bai bagan rok aborok bai chwng samung nango. Tangmaya, ada bo tangmani ma bo, tangmani ma phano gori kangal man bai tangmaya khe, yagu yakthai chwng chama tong khe bai bagan chwng khe maya, bai bagan bai chwng mai khe abo bo subida hamjao na koi. Nini nukhung le khorok bwswk tong? Ani nukhungo khe to khe bo chwrai mangnwi tongo, hinkhe chwng hukra khe chwng khurukba. Nong ration card rok tong? Tongo. Mairung rok da manta? Mairung mai mono khe kaya abo keha se, ser bachuk khe 5 kg wng tong bai le, 25 kg wng bai tong ha koi. Nong ration card khe APL na BPL? BPL. BPL no. Hingke to haphangni bwkhaktwi bo onek sujug subida ri tongo. Rega ni samung rok le khe ma man kaham khe manwi tong? Rega le ma tongo. Rang rok khe ma tong rega ni? Mai rang pho. Hambai. Bukhukjwkno. Hwnkhe chwng bukhukjwkni khuk tei swrai swrai khe samani mankha, bongni o amchaio bwswk jora tei tabuk jwngjalo wngwi tong, kaham lama kwrwi, kaham nukjak twi kwrwi, phereng kwrwi. Obo hai kheno twrwk twrwk chwng teibo o amchaini lukurok bo swngnai, yang takhuk khoroksa bachajak, chwng takhukni khuk teibo khwnalainai. O amchaio tamo tamo hamkrai mankha, o bisi bar romwi abono tei chwng bini khuk tei sai manlainai. Takhukni mung khe tamo wngkha? Solomon Reang. O amchaini no? Hingke takhuk norok le bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono kwbang vote bai kwplai khlainai muchung, haphango sabono nainai muchung? Chwng le raja no omo twi o se rinai. Tangwi raja no rinai? Chwng hamjakma aboni bagwi no. Tamoni bagwi hamjak? Hamjak wngkhe hamjak sa chwng le raja no no. Kaisa, kunu kaisa karon tongwi phano hamjakmani, abo tamoni bagwi hamjak abo kisa sai khwnadi. Chini joto swk laisa phaimo khe IPFT de, Motha de, CPM de, joto swk tang phaimo. Kuno khaimaya, aboni bagwi tok khe raja phaikha, raja no chwng rinai, aboni bagwi hamjago chwng. Hingke bwskangni salo le tabuk je 2023 Bidhan Sabha chongbari wngna nai tongo. Hingke oboni bisingo nongni amchai rogo je candidate bachanai rok, nongni amchaio je montri rok tongnai, MLA rok tongnai, aborok nongni amchaio phaina nai phai? Je bortoman sorkar tabuk tongnai rok, je nong parani MLA rok ta, phaina nai phai nongni amchai rogo, bom hai rok wngwi tong? Nai phaio abola. CPM pho nai phaio, IPFT pho nai phaio, abola khe je MLA rok le phai nai phaio na khe. Motha pho nai phaio abola. Nongni amchaio to khoroktham MLA tabuk khoroktham candidate bachanai tongo. BJP, IPFT kwthalaijak kaisa, Congress, CPM kwthalaijak kaisa, Tipra Mothani kaisa. Hingke bo candidate nongno phai bisi kuk mane nongno help khlai phai ba chubachu khlai phai ya? Help khainai to kwrwi, arphuno chwng hamjakma le Tripura Motha no hamjak tongo abo le. Abo se chini bo le. Amchai rok le tabuk jora twi bo hai sep sap rok rijak kha, bisi baromwi haphang khamani ba BJP sorkar phaimani yagulo tamo tamo nongni amchai rogo sujug subida rok rijak kha? Mungha pho rija chini bo le. Mungha pho rija. Mungsa pho rijama kwrwi chini bagwi. Sorkar ni hoite nok rok rijakmani khe ma da ma kha? Rija abo pho. Ani nijer ko age IPFT pai, CPL amol ni chini yo maimo se rijak ya. Nwng CPM jephuru haphang tongphuru khe mankha? Manya abo pho. IPFT bo manya, tak ko tak se sorkar chwng swlainai sa tong chwng. Mane nwng CPM sorkar tongphuru bo maya tei BJP haphang tongphuru maya ni bagwi tabuk Tipra Motha no nwng support khlai tongo. Abo hai ta na? Aw. Hingke takhukno hambai belai belai kheno. Chwng takhukni khuk tei srai srai kheno sawi mankha borok CPM sorkar tongphuru tei BJP sorkar tabuk haphang bortomano tongphuru bo borok mungsa sep sap manya tei bokni amchaio nungjaknai twi ni hoite romwi chwngphereng tei kwbangmano bongni amchaio jwngjal tongo. Phiyaba borokno o jwngjalno kebo phano phai supungnai kwrwi kho. Aboni bagwi borok bwkhano kwrak khlai laiwi bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono kwplai khlainai borok. Norok chini mangpili ni bisingtwi srai srai nugwi no tongkha na. Phaidi hwnkhe chwng teibo o amchaini lukurok bai kok salainai, bongni khuktwi khnalainai, srai srai chwng khnalainai, dadak sidak nongno chwng phunuknai, hai kheno choya khe nai tongdi Kurukhetro. Haino hai yang tai khoroksa takhuk bai kok salainai, o jaga o phaiwi chwng takhuk khoroksa bai malaikha, takhukni mung khe tamo kha? Ai mung da, Kobiram Reang. O amchaini da? Bono, bono ini. Obo da nini nok? Bono. Hingke takhukni nukhungo le khorok bwswk rok tong? Chwng masa bwrwi, aini sala takhuknwi chwng khoroknwi no. Tamo rok khlai tong? Moha khe ang gari rok chalo cha tong, si tong tei gari commander second hand rok ni matang khe. Hingke chwng to jotono sai mano bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari, mane chongbari wngnani nai tongo. Hingke o vote bwskangni vote no twiwi nwng tamo nini bwkha rogo tamo uansuk tong? Chwngno ano mano uaisukni chini Maharaja tongnai bo hamnai di, chini Maharaja no chini je bai bimai Jisu sa pho chini bo Maharaja tongsa bung thang tongsa buini loge no tongnai. Tamoni bagwi le Maharaja no aswk hamjak kha? Bungno hamole joto si tongo. Bini ha bo bini se, bo chwng joto se ma tongo, bini de se chwng ma tongo. Hingke bung le, bung tini bo bung kaisa bini bupha bchwi, bchwi bchuk sung sung twi ha phemo ba pando. Bono naiye jati ni bagwi bung bekhe tang, abono chwng lai phemo rok nugo. Hingke jate ja bini himo, namo, samo, chini jati no, chini dopha no nangkhrumo ni bo chwng jate ja pa o naiye kaham khe nugo pando bono bini khwi le chwng kwrang bo bule suya no ha. Bung party tangkhe party no hinai, bung jati sangkhe bini pesano jati o no hinai, jeba samung pha je bung mata bono tangnai chwng. Norokni amchaio le lama rok, nungjaknai twi rok, bomo hai rok? Chini boro elaka o lama le motamuti hamno tongha, hinkhe twi o sa osubida wngo, arpho chini bandar ma sa osubida tei bai jaga le twi rok phano mai thango, mai ha. Twi rok khe twi sa rok ni nungpai tongo tabuk kha. Tate bo tei masing bo swijak khe chwng twi nungma birat khe osubida hwn twi kwrwi. Chini. Jephuru 25 bosor romwi CPIM sorkar khai thangkha. Aphuru rogo le bahai rok mane, aphuru ni je montri rok phai rok no naiphai, twi rok manwi yang tongmani, lama kaham kwrwi wng tongmani, abo rok phai na naiphai a jora rogo. Twi aboni khe 25 bosor je borok matang khe tongmani le chwng ma khe sani maimok maya pho ba jonogon pho sibai tong khe ang sa bo sa bekhe sa mai sanai maya pho himaya mai mi pho himaya je pho kuno motamoti bo lama rok le borok borok nai twi sorkar khiri pho siya twi government khiri pho siya arpho je pho swkang le chwng yathik bono Ananda Bazar to Bandarma hin so hima tong taole motamoti gari le pa no thang phira. Tabuk khe nong amchai sudu twi ni kaisa onek mane jwngjalo, onek jwngjalo kwlai tongo twi kwrwi ni bagwi. Phaidi hwnkhe chwng takhukni kisa, bini phalnok rok kisa nai nailainai, bini logini song bai kok sai nailainai. Phaidi hwnkhe khe yango bini logini song rok phaijak, chwng bo bai kok salainai. Bukhukni mung khe tamo wngkha? Jubili. Nini phalnok no wngla bwla? Nini phalnok? Aini nok no. Tabuk sa thani khe aini sa. Norokni kami amchai rogo le bomo hai rok sujug subida rok manwi tongkha, jwngjal rok tamo rok tong? School no kaham khe wngnai, kaham khe cholinai, ma hinkhe chini bo tribal school o master je jan jani klaimo aro o tongo nai, abo jaga o, mastor jaga o tongnai nangnai, hwnkhe kaham khe chwng school rok mainai nango, hwnkhe Anganabadi worker phano jaga o tongnai nango, hwnkhe lama phano mota moti hamha, arpho taha lama pho kaham khe nango chwng, hwnkhe net rok pho available khe chwng maithokya, aboni bagwi pho chwng subida tongo, subida wngwi pai tongo, hwnkhe twi khe bo joma o se twi kwrwi, bo twi riyakmo se twi hamyani nungmaya khe wngwi tongo chini nangmo le abono. Norok twi rok khe boroni nung tong? Twi khe twi sani nungwi ma tongo, abo nungma tongmono masing khe raing thango. Akhe wng tongo. Hwnkhe agi o jephuru BJP haphang phaikha, aphuru khe norokni o twi rokno twi, jwngjal rokno twi sada saka? Saphaiya kho waiha poro le. Norok se thangwi sada saka? Siya chula abo le beng sade sa saya, chwng nijer khe le thangwi samaya kho, beng sanai de tong le siya. Abono twi je twi rok kwrwi, nungjaknai twi rok kwrwi, current rok kaham khe phaiya. Abono twi le norok MLA, nokni amchaini MLA rok phaiwi rokno naiphai? Abo le naiphaiya kho, borang le BJP ni wngwi le naiphaiya kho. Sabo khe phai naiphaikha? Hindu Prem Songba phai phai tang. Siya Prem Song le naiphai le naiphaiya de. Phaiya chwng le abo le sirukya kho, waiha bo twi rok twi le samo chwng le sirukya kho. Sa phaiya na. Aswkno. Bwskang chongmari no twi le tamo kok kwchano? Chwng le je raja amtwi o tong tongnai. Je raja bung masa aro se tongranai, chwng le tre le kwrwngha phano chwng maya. Chini ADC ni bo chini jati ni bo ye bung sokthai ye tangmo rok pho chwng nuk ye bungno khakchangni. Je raja tongmo no chwng le vote le rinai. Aswkno. Hambai, bukhukjwkno. So, srai srai kheno bukhukjwkni khuktwi khwnai mankha, borokni o amchaio tabuk swk jora twi, tabuk 2023 choliwi tongo, running choliwi tongo. Phiya ba borok tabuk swk jora twi phano chini Tiprasa lukurok, o rangchak hani Tiprasa lukurok tabukbo kaham kai mai machaya, kaham twi nungjaknai kwrwi, kaham tongthai nok kwrwi. Obo hai kheno belai kheno borok o amchaini lukurok jwngjalo kwlaijak. Obo hai kheno chwng teibo o amchaini lukurok bai kok salainai. Tei borokni khuktwi khwnalainai. Borok bwswk jora twi, tabuk swk jora twi phano borok jwngjalo tong tongkho. Abono twi chwng sai manlainai. Haphangni bwkhak tei bomo hai sep sabrok mankha? Kon phan manya. Tini